Anaẓur d lemri, lemri n tmetti. Yettales ayen yettwali. Kra yeḍrun di tmetti, netta fell-as ad iɣenni. Azul, azul fell-awen widak i d-yeṭṭafaren Berbère Télévision, nessaram akken bxir i tettilim. Aql-aɣ deg Wat Yanni, tamnaḍt i d-yefkan Dda Lmulud At Mɛemmer, tamnaḍt i d-yefkan Yidir, tamnaḍt i d-yefkan Docteur Arkun, tamnaḍt i d-yefkan Azwaw Mammeri, tamnaḍt i d-yefkan Dda Sliman At Ɛmer neɣ Slimani akken i t-nessen nekkni. Aql-aɣ deg Wat Yanni, akken d-nniɣ, tadwilt-nneɣ ad tili ɣef Dda Sliman neɣ Sliman At Ɛmer, imi tajmilt ara s-yuɣalen ilmend n umulli-ines, ad s-nini s teɣzi leɛmer-ik, a Dda Sliman, tajmilt i d-thegga tɣiwant n At Yanni yakk d imeddukal-nsen, imi aṭas yettekkin di tejmilt-agi. Ad d-smektiɣ akken Dda Sliman, neɣ isem-is aḥeqqani, Sliman Meṭref At Ɛmer. Dda Sliman, Slimani akken i t-nessen nekkni, d anaẓur s wazal-is, d anaẓur yesɛan ṣṣut icebḥen d wawal icebḥen, d awal yesɛan azal meqqer, imi icennu ɣef wayen yellan di tmetti-nni-ines. Netta d win ilulen deg waggur-agi n novembre, 8 di novembre deg useggas n 1945, 45, i d ladɣa ara s-tuɣal tejmilt. Xas akka yella cwiṭ n leɛḍil, lumeɛna i wakken ad d-mlilen iɛeggalen n tmusni d iɛeggalen n tẓuri ara d-yawin fell-as awal. Ilmend n tedwilt-agi, llan yid-neɣ inebgawen n lḥerma ara d-yawin awal fell-as, ara yesqerdcen ɣef tudert-is, ɣef tẓurin-ines. Dɣa di tazwara, ad nebdu s Mass Ǧennan Abḍla, wagi d aselway n tɣiwant n At Yanni. Mass Ǧennan, azul fell-ak. Azul fell-awen. Ɛṭikum ṣṣeḥḥa imi d-truḥem ass-agi bac ad s-nerr tajmilt i Dda Sliman. Yettwassen s yisem unaẓur Slimani, nekkni neqqar-as Sliman At Ɛmer. Donc, mreḥba yes-wen, ɛṭikum ṣṣeḥḥa. J'espère que tijmilin am tigi ad silint sur zdat. Bac kan nettarra tijmilin i unaẓur tant que mazal-it idder. Mačči kan ma iɣab bnadem, ad s-nettarra tijmilin. Dda Sliman, azul fell-ak, s teɣzi leɛmer-ik. Acu tenniḍ di tejmilt-agi i k-ttarran warraw n taddart-ik d warraw n temnaḍt i k-id-yefkan? Bon, d'abord ad zwireɣ ad am-iniɣ ṣbaḥ lxir, lɛeslama. Wa d-iniɣ azul i wigad ad d-ismeḥsen irkul, agad ad d-iwalin tadwilt-agi kana. U daɣen ur ufiɣ ara imeslayen i ilaqen bac ad cekkreɣ agad-agi kana i iqedcen di tedwilt-agi, ama d imeddukal-iw, ama d taɣiwant n At Yanni. Nniɣ-am ur d-ufiɣ ara, yeɛni, amek i ten-cekkreɣ. Bon, parce que ass-agi kana, ahan rran-iyi d ilemẓi, u zemreɣ ad am-d-iniɣ, yeɛni, je suis très, très ému, yeɛni ur ufiɣ ara imeslayen ad d-iniɣ. Mi zgelli, bon, mi tefkiḍ akken cwiṭ la biographie-inu, naqal lliɣ ferḥeɣ cwiṭ. Mi d-tiniḍ luleɣ en 54, di 54. Yuɣal trectifier din din, tenniḍ 45. Naqal ferḥeɣ. Naqal ferḥeɣ, tesneɣseḍ-iyi cwiṭ. Bon, mais ça fait rien. Donc ad as-iniɣ lɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen. Yeɛṭiken ṣṣeḥḥa imi d-tusam ad yi-txedmem tajmilt-agi. Uma nekk ad d-iniɣ ṣṣeḥ, naqal ur ḥṣiɣ ara irkul belli tejmilt-agi kana tella. Yeɛṭiken ṣṣeḥḥa, u mreḥba yes-wen, aba ferḥeɣ yiwen lferḥ d ameqqran aṭas. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-ik, Dda Sliman. Nekkni qqar-ak Dda Lmulud At Mɛemmer, tamusni iṣeḥḥan mi ara neṭṭef di tjaddit-nneɣ, mi ara neṭṭef deg wayen d-ǧǧan, mi ara d-nessekfel ayen d-ǧǧan, u mi ara ad nernu anadi, anadi-agi s tejmilin i d awen-nettarra i kenwi. Ad uɣaleɣ ɣer Mass Ǧennan, ad k-steqsiɣ, k-iniɣ amek i d-tella l'idée n tejmilt-agi i Dda Sliman. Oh, l'idée tusa-d akk sɣur-neɣ, mais en particulier sur Riyad Layib, netta d ameddakel n Dda Sliman. Donc, iruḥ-d ɣur-neɣ, netta d Ǧaɛfer Kadac, ruḥen-d ɣur-neɣ, ils ont proposé, nnan-ak ad s-nerr tajmilt i Dda Sliman. Nekkni, bien sûr, on peut pas refuser ça, s lferḥ d ameqqran s wacu i d-nhegga leqdic am wagi. Donc, tijmilin i nessaram ad nwali aṭas, imi timnaḍin n Leqbayel merra sɛant inaẓuren umi tuklal ad tuɣal tejmilt. Dima deg wawal n yinaẓuren, tanaẓurt i ɣ-d-yusan seg Wat Dwala, tanaẓurt yecnan ɣef ṛṛuba n ccac, terna telsa-d ṛṛuba n ccac. Ɛelǧiya, azul fell-am. Azul fell-am, azul wigad i d-yusan, azul wigad i ɣ-d-yettmuquyen, wigad i ɣ-d-yettwayin, wigad i ɣ-d-isellen. Donc, nekkini s lferḥ d ameqqran i d-usiɣ ɣer dagi. Cwi kan lliɣ dagi di tmurt, imi tuɣal tejmilt i Dda Sliman, axaṭer llan aṭas n les événements, je les rate, axaṭer mačči dagi ttiyiɣ. Donc, isawi-d Riyad, heureusement lliɣ dagi. Donc, s lferḥ d ameqqran i lliɣ dagi, Dda Sliman, Slimani, voilà, akken i t-nessen, voilà. Donc, voilà, ad kemmleɣ amek i t-ssneɣ, am iniɣ, d ayen i ferḥeɣ, am ttwaliɣ tezwareḍ-iyi-d, bas am iniɣ, kemmini, d acu kem-icerken akked, icerk-iken lfen, icerk-iken tẓuri. Lameɛna, imi teǧǧiḍ lecɣal-im n tẓuri, truḥeḍ-d i wakken ad s-terreḍ tajmilt i Dda Sliman. Ad iniɣ akken Dda Sliman yesɛa amkan ɣur-m. S lferḥ d ameqqran i d-ruḥeɣ, ad ǧǧeɣ kullec i wakken ad ruḥeɣ ɣer l'hommage-agi, xaṭer c'est très important. Voilà, c'est très important. Dda Sliman ssneɣ-t, ssneɣ-t akka di lfen, ssneɣ-t di lfen, isem-is kan, s tẓuri, s tuɣac-is. Mais asmi t-id-mmugreɣ en 2016, lliɣ di studio, akken ad xedmeɣ un album. Donc, xedmeɣ-as yiwet taɣect i l'hommage i Ḥnifa. Tajmilt i Ḥnifa. Donc, ad ttqellibeɣ, ad ttnadiɣ win ay ixedmen le duo akked-is, axaṭer la chanson le duo, a Taɛemruct, ay argaz ruḥ ma truḥeḍ. Donc, ad ttqellibeɣ win ay ixedmen le duo. Donc, imir-nni, après, Riyad, comme c'est un ami, yenna-yi-d, ayɣer ad tettqellibeḍ, nekkini ẓriɣ win am tt-ixedmen. Donc, am t-id-awiɣ avec plaisir. Nniɣ-as anwa, yenna-k Dda Sliman Slimani. Nniɣ-as ur ẓriɣ ara ma d-iruḥ. Nniɣ-as ur ẓriɣ ara, xaṭer, bon, nekk ur t-ssineɣ ara, ur t-ssineɣ ara akkagi, ur t-id-mmugreɣ ara jamais. Nniɣ-as ur ẓriɣ ara ma d-iruḥ ad yexdem. Yenna-k ne t'en fais pas, yenna-k nekkini d ccɣel-iw winna. Donc, asmi d-iruḥ Dda Sliman ar Tizi Wezzu, ar studio, ixdem le duo akked-i. Bon, nesḥerc-it ciṭṭaḥ, axaṭer mačči la gamme-ines, ixdem quand même, il a fait un effort, il est venu avec plaisir, il est venu, ouais, d argaz, vraiment, il est humble, il est très gentil, il est très simple, meqqer s tuɣac-is, meqqer s lfen-is, meɛna il est humble, et j'ai vu que c'est quelqu'un de simple, de très gentil, iruḥ-d syagi, iruḥ ɣer Tizi Wezzu, akken ad yexdem le duo akked-i. Donc, s lferḥ d ameqqran, j'étais très contente, mais alors, deg wass-nni, Dda Sliman, je l'adore, Dda Sliman, je l'adore vraiment. C'est quelqu'un de très important pour moi. Tanemmirt-im. Tenniḍ-d akken Dda Sliman uqbel ad yexdem yid-m taɣect-agi, ur t-tessineḍ ara. I kečč a Dda Sliman, tessneḍ Ɛelǧiya uqbel ad k-d-tessiwel ad txedmeḍ yid-s tizlit-agi? Bon, ssneɣ Ɛelǧiya, am akken ssneɣ ifennanen irkul, smeḥsiseɣ i tezlatin-nsen, bien sûr. Bien sûr, ur nsell ara s Ɛelǧiya. Bon, mačči kan Sliman i mini-jupe. Ɛelǧiya tesɛiḍ Ɛelǧiya. Oui, justement, Dda Sliman s mini-jupe, netta s mini-jupe i t-nessen. Bon, la tuɣac nniḍen i mechuren. Mais la mini-jupe, Faṭima. Bah oui, ṛṛuba n ccac d Ɛelǧiya, voilà. Mais zemreɣ ad m-d-iniɣ, moi je lui tire chapeau, ala xaṭer nekk rewleɣ seg ustidyu, waḥed 45 ans, le studio ur d-wara kan i yella ustidyu. Ihi asmi d-ruḥ, tenna-k ad nexdem le duo-agi, nekkini taɣect-agi déjà nekk cniɣ-tt akked Ḥnifa. Nniɣ-as, y a pas de problème. Ad tt-nexdem. Nniɣ-as, melmi? Tenna-k azekka. Ah, azekka. Je l'ai pris de court, hein. Aw. Nettat ziɣ ma tɛedda deg ustidyu, déjà texdem la partie-ines. Ad ruḥeɣ s astidyu, fkan-iyi-d les écouteurs-nni. Alors la smeḥsiseɣ i Ɛelǧiya d acu i la d-teqqar, nekk la ttarraɣ. Mais comme la gamme-nneɣ mačči kif kif, Voilà, la gamme, nettat yid-i tcennu nettat akk la gamme-inu. Donc, j'ai eu quelques petites difficultés de respiration parce que je n'ai plus 20 ans daɣen, hein. Et en plus, ça fait longtemps, tu as studio akka teqqareḍ, hein. Voilà. Ça fait longtemps. Non, et puis, non, mais ce qui m'a, c'est-à-dire ce qui m'a réconforté. Bon, zik ma nettɣenni, teẓriḍ, ma tsebbuwleḍ akka cwiṭ akursi, neɣ ad tewweḍ akka s umikru sufella ukursi, ilaq ad taweḍ kullec. Ad iddu. Wamma tura, alors tura ad ɣenniḍ lkupli, ad tesweḍ lqahwa di Tizi Uzzu, ad d-taliḍ ad tefṭreḍ deg At Yanni, ad tuɣaleḍ daɣen s studio. C'est sophistiqué, ah, c'est facile. Ouais. C'est facile. Oui, oui. C'est facile. Donc, c'est très facile. Non, c'est-à-dire les jeunes qui tura kellxen-aɣ, parce que c'est plus facile de chanter. Ah, voilà, c'est plus facile pour eux, mais bon, bon, j'ai rien dit. J'ai rien dit. Non, il a dit, c'est plus facile, c'est vrai, ils ont plus de moyens, il y a plus de moyens, il y a plus de, mais nekkni zik, c'est vrai que, mais mechur, lfen imiren, xas c'est difficile, xas c'est des petits moyens, c'était très, mi ara d-nebder akka tura inaẓuren akka am kunemti, ladɣa tilawin, a Dda Sliman, mi ara d-nini Ḥnifa, Ɛelǧiya, neɣ ad nini akken, ad s-tiniḍ, tecna yerna lweqt-nni mačči d ayen isehlen ad tecnuḍ. Donc, d ayaki i yefkan, ad iniɣ, d ayaki i yefkan azal. C'est la difficulté-nni i ɛacen inaẓuren zik i yefkan azal i lfen-nsen, akken d-nenna tura, kullec yeshel. Ad uɣaleɣ a Dda Sliman, neẓra akken telliḍ deg At Yanni. Mbeɛd truḥeḍ ɣer Bab Lwad, sliɣ-ak tura teqqareḍ la la. Tewwiḍ l'accent a Dda Sliman. Mi k-d-tenna Ɛelǧiya tecnuḍ yid-s, telliḍ mazal-ik di Bab Lwad? Enfin, mazal ur d-ttaxreɣ ara si Lezzayer ar tura, ttruḥuɣ Lezzayer, mais tura lweqt-iw, yeɛni 90% aql-i dagi deg At Yanni. Et je me trouve mieux, évidemment. Voilà. Di tmurt-a axir. Deg idurar, surtout dagi ɣur-wen. Ulac, y a pas photo. Voilà. En plus, aṭas n lqaɛdat i nexdem deg uxxam-is, hein? Lqaɛdat i nexdem deg uxxam, vraiment. Non, au moins, dagi yella l'oxygène. Voilà, il y a l'oxygène, on respire, et puis il y a les idurar, il y a d'espace. Ur nessemdeggar ara. Non. Akka. D ṣṣeḥ. Dda Sliman, neẓra keččini d win yettextirin annar anida tecnuḍ. Neẓra akken tettunefk-ak, nesla akka, tettunefk-ak tizlit A baba inuba i keččini di tazwara. Tzemreḍ ad aɣ-d-thedreḍ ɣef wayaki? Yerbeḥ. Bon, tura ma ad d-mmektiɣ, yeɛni, temẓi, ad d-mmektiɣ agad i wid nekk leḥḥuɣ irkul di lweqt-nni. Alors, agad yeddren, alors, ad yessexf Rebbi di leɛmer-nsen, u agad yemmuten ad fell-asen yeɛfu Rebbi, u ad sgunfun di talwit. Justement, yella, bon, alors, icennay ameqqran, notre ambassadeur, i yessawḍen la chanson kabyle à l'échelle internationale, c'est Cheriet Hamid, plus connu dans le milieu artistique, Yidir. Bon, alors, seg yiwet tmurt i nella. Bon, nettemlili aṭas di Lezzayer. Bon, nettemlili akked Ben Mohamed, akked netta, akked, bon, akked le cousin-inu Remḍan, enfin, il y avait beaucoup d'artistes. Ihi lweqt-nni, ula d netta daɣenni, c'est-à-dire, il a hésité bac ad iɣenni, yugi ad iruḥ ar leɣna. Ɣef les tabous-agi i la nhedder. Mais nekkini, je l'avais déjà, bon, nekkini rẓiɣ-t déjà, le tabou-nni. Ihi, il préparait taɣect-agi A baba inuba. Imi la nesrépéti akkagi, yenna-k a Sliman, yak dini, nniɣ-as d acu a Ḥamid? Yenna-k ad ak-fkeɣ taɣect-agi A baba inuba ad tt-tɣenniḍ. Nniɣ-as a Ḥamid, nniɣ-as je peux pas la chanter, nniɣ-as yeɛṭik ṣṣeḥḥa, nniɣ-as mais c'est pas mon genre, ur tt-ttɣenniɣ ara, nniɣ-as tagi ur tt-ttɣenniɣ ara. Et j'ai appris daɣenni, il l'a proposé i Ǧamal Ɛellam yiwet n tikkelt. Ihi yiwwas akka kan nella di radio akkagi, di la chaîne 2, ihi isawel-d si Fransa, yessufeɣ-as-id deg ustidyu, yuɣal yenna-yi-d, yenna-k heureusement ur tecniḍ ara taɣect-nni, yenna-k tili amek i ttwassneɣ ihi. Yenna-k tu as bien fait de ne pas l'avoir chanté. Voilà. Tanemmirt-nwen, wala akken d inaẓuren, il y a une complicité gar-asen, acḥal snin ayaki i cennun, acḥal snin ayaki yettwassnen, s lferḥ d ameqqran i d-ruḥen merra i wakken ad k-rren tajmilt a Dda Sliman. Dda Sliman icennu s teqbaylit, mi ara d-nebder taqbaylit, mi ara d-nebder tamaziɣt, ad d-nebder Mass Ḥelwan, d netta yettarun, d netta yesɣarayen, netta ixeddmen les conférences, les débats, f ayen yeɛnan taqbaylit, f ayen yeɛnan tamaziɣt, asusru, tira, taqbaylit s umata. Azul fell-ak, a Mass Ḥelwan. Azul, azul i wigad akk i ɣ-d-yettwalan kra wana. Azul i Dda Sliman, i yisli-nneɣ n wass-agi, neɣ kečč ass-a d isli. Imi tenniḍ lemmer d imeẓẓiyeḍ cwiṭ, ala, ilha imi meqqreḍ. Xaṭer lemmer ur meqqreḍ ara, ur tent-id-tbedduḍ ara. D imɣaren i tent-tesmuɣaren, kečč tesmuɣreḍ-tent ass-nni, temɣer-nni n wass-nni ɣef necfa ass-agi. Bɣiɣ kan ad uɣaleɣ ɣef yiwen n wawal tenniḍ-t-id zgelli-nneɣ, ɣef tmussni n Dda Lmulud. Ma nemmeslay ɣef tmussni, yeqqar-ak tella ayen umi isemma netta la culture savante et la culture vécue. Tamussni tamezwarut, tin ddren medden, tin akken ttidiren yal ass, tin akken refden si tuddar, tin akken refden si twacult, tin refden seg wakal, si tmurt, seg udrar. Tinna, asma ad tt-tissineḍ, ma tleqqmeḍ-tt s tmussni takadimit, tin d-ikkan si tesdawiyin, dinna tuɣal tamussni, xaṭer yiwet tamussni tussnant, tayeḍ tamussni taɣerfant. Lameɛna ma ur terfiḍ ara tamussni taɣerfant-nni, tussnant-nni ur tesɛiḍ ara ad k-tessiweḍ. Tinna i d lsas. Dimi neqqar tajmilt tameqqrant i wigad yettarran tijmilin, mačči wakken kan tinna lfolklor, kkret ad necnut, ala. Axaṭer tura sagi ma d-nemmekti Dda Sliman, neɣ Slimani, acu d yesdukkel nekk yid-s? Nemyussan kra iseggasen ayagi, mačči aṭas aya. Lameɛna Dda Slimani, ssneɣ-t nekk seg wasmi meẓẓiyeɣ, netta ur d-yessin ara. Nekk ssneɣ-t. Axaṭer ayen i ɣ-isduklen, s tidet netta seg Ugni Ḥmed i d-iruḥ. Meɛna mačči d mmi-s n Ugni Ḥmed. Ass-agi d baba-tneɣ akk, d mmi-tneɣ akk, d gma-tneɣ yakk. Ansi akka k-ihwa tekkeḍ-d, axaṭer yella wayen i ɣ-isduklen, ayen akken yecna, ayen akken d-yerna, taḥjurt-nni-ines i d-yerna i lebni n teqbaylit, tinna nettekka deg-s akk kulli. Anga ma telliḍ, s kra n win iheddren taqbaylit, s kra n win iheddren tamaziɣt, di Tmazɣa merra, ittekka di Dda Sliman. Donc, yeffeɣ-d seg Ugni Ḥmed, din i d-yemɣi, lameɛna tili-s ulac sanga ur tewwiḍ ara, am akken netta, am inaẓuren nniḍen. Nniɣ-am tajmilt, asmi ad d-nṛebbi imassen i tkatut-nneɣ. Di tmura n medden merra, s kra n win ittekkan s cwiṭ, ama yura-d, ama yenna-d, ama yecna-d, ama yessuneɣ-d lḥaǧa, ayen ittekka, yella wayen i d-yerna, azal-is meqqer, imi yesnerna-d ayla-s. D netta ass-agi nekni takatut-nneɣ, la mémoire, takatut tamuddirt, tin yeddren zdat-neɣ, la mémoire vivante. Ma yella ur s-nefki ara tazmert, ma yella ur s-nefki ara lǧehd, yessa teddu ɣer zdat i wakken arraw-nneɣ ad tt-id-afen. Wigad ur nesli ara asmi yecna am snat ccraḍ, ilaq asmi ad d-kkren sya ɣer zdat, ad d-afen isem n Slimani, i wakken fell-as ad kemmlen tikli ɣer zdat. Donc, tajmilt i wid yettarran tajmilt, tajmilt i wid i ɣ-d-ittrebbin takatut, i wakken ad nesɛu azekka s wacu ad nqabel. Sin akin, sin akin, taqbaylit teḥdej akk arraw-is. Yal yiwen d acu yezmer. Taqbaylit, am yal tameslayt, mačči tin akken qqaren, c'est pas du sectarisme. Mačči ur nemgarad ara d wiyaḍ. D acu yal yiwen yeḥdaǧ ad yessemɣer ayla-s, yal yiwen yesɛa azref i wakken ad yelhi d wayla-s, i wakken ad yeḥmi ayla-s, i wakken ad yesseḥmel ayla-s i medden. Sin akin, ma terniḍ-as cwiṭ uẓawan, ma terniḍ-as cwiṭ n tiẓeṭ n wawal, ma terniḍ-as i wakken-nni azekka, win akken iheddren taqbaylit ad irfed aqerru-s, i wakken win akken iheddren taqbaylit azekka ad iteddu deg ubrid izzenzun s taɣect-nni i yecna umezwaru, akken ad izzuzen yes, ad tt-yezzenzun, akken ad yezzuzen yes win i d-yettenkaren, widak d-iteddun ar ddunit, widak ay irefden azekka taqbaylit-agi ideg yettekka Slimani. Dimi qqar-as tajmilt-ik annect-ilatt, ayen akk i d-tewwim, akken ma tellam d inaẓuren iheddren taqbaylit, asmi akken twalaḍ heddren taqbaylit, widak irefden tameslayt, asmi akken mačči win tufiḍ ad tt-yerfed, asmi akkenni, akken qqaren ldimi ufgen tuɣmas, asmi akken ttsetḥin medden win iṣubben sya ɣer Lezzayer s ddurt neɣ snat, d ayenni ad yettu taqbaylit-nni, akini kenwi s yimesdurar-nni, armi yuɣal umesdrar am akken d lqub, wigad tt-irefden ass-nni, Wigad s-ifkan azal ass-nni, ǧǧan-aɣ ad nargu s teqbaylit, ǧǧan-aɣ ad nḥemmel s teqbaylit, ǧǧan-aɣ ad niḥmil ddunit s teqbaylit. Dimi s-qqareɣ tanemmirt-is, tanemmirt aṭas a Dda Sliman, tanemmirt i wigad d-isbedden tagnit n wass-agi, i wakkenni ur ntettu ara. Tanemmirt-nwen. Yal awal sur Mass Ḥelwan d aɣerbaz, mi ara d-yehder Mass Ḥelwan, ilaq ad nelli imeẓẓuɣen, wa nelli lmux-nneɣ i wakken ad nelmed. Mass Ḥelwan, kečč win i iqeddcen akken d-nniɣ deg wayen yeɛnan tutlayt, d acu-tt tasaqit neɣ tasqit, tura i k-seqsaɣ dɣa fell-as, l'impact d-wwint tezlatin n Dda Sliman, imi netta d win yecnan ɣef isental n tmetti, am netta am yal anaẓur akken d-nniɣ, anaẓur d lemri. D acu-tt tasaqit-agi neɣ l'impact n Dda Sliman ɣef tutlayt-nneɣ neɣ ɣef la culture-nneɣ en général, s umata? Tameslayt, taɣect-nni n Dda Newwar Zzman, tenna-yas: "Kečč d mmi, nekk d yelli-k." Nekni d arraw n tutlayt, tutlayt d yelli-tneɣ. Nekni d arraw-is, nettat i ɣ-d-imeslen, nettat i ɣ-iṛebban. Ass-agi ẓran medden belli ma nemmeslay ɣef tutlayt tayemmat, tutlayt n tyemmat, la langue maternelle, d nettat, yes i d-ittṛebbi wallaɣ n wemdan, yes ay yeldi wallaɣ n wemdan, yes ay yissin ddunit. Imi tikkelt tamezwarut, asmi ɣa yebdu ugrud, aqcic amecṭuḥ, llufan, ad yebdu ad iḥeffeḍ, ad yettissin tameslayt, ad yissin wagi yelha, wagi diri-t, wagi d dadda, tagi d nanna, dagi yebbaḥ, dagi ifuḥ. Ad yebdu ad isers ismawen ɣef tɣawsiwin d yemdanen i d as-d-yezzin. Ad yissin ddunit. Syin akin tasma tḥefḍ timeslayin nniḍen. Mi tḥefḍeḍ awal, ad s-tiniḍ iḥeqqa d acu, ad ɛerḍeɣ ad t-cuddeɣ s ayen akken d-lemdeɣ ass amezwaru. Asmi akken Dda Sliman yettekka deg yiwet n tsuta, netta d Ɛetmani, d Lewnis, d Yidir, tarbaɛt-nni akkelli, deg iseggasen n 70, taggara n 60, iseggasen tazwara n 70, ideg i m-nniɣ taqbaylit mačči kan tuɣal di rrif. Yiwet n lweqt akkenni, cfiɣ asmi ssuturen medden i wakken ad d-ɛeddin isallen s teqbaylit di tilivizyu, d acu d-ttawin, qqaren-ak axaṭer llant msakit temɣarin ur nessin ara. Mačči d tamussni ur ssinent ara. D nekkni ur tent-nefhim ara. Xaṭer nniɣ-am zgelli tamussni, ma nemmeslay ɣef tmussni, tella tmussni n wayen imezwura, i d-rebban imezwura, tella tmussni nniḍen. Tamussni nniḍen s tidet ur tt-ssinent ara, ur ruḥent ara s iɣerbazen zik ur qqarent ara tilawin, lameɛna tamussni nniḍen ssnent-tt. Lameɛna nekk ur bɣiɣ ara ad sleɣ i yisallen s teqbaylit, axaṭer ur fehhmeɣ ara ayen nniḍen. Ala, ssneɣ cwiṭ n taɛrabt, ssneɣ cwiṭ n trumit, meɛna ḥemmleɣ ad sleɣ i wawal s teqbaylit. Ala azzaw, ma sleɣ i wawal n teqbaylit, anga akken ur gemmneɣ ara ad yili. Sin akin tass-nni, asmi tuɣal teqbaylit di rrif, tekker-d yiwet n tsuta, kkren-d yilmeẓyen n wass-nni, nnan-aɣ-d ziɣ tzemreḍ ad tecnuḍ yes, tzemreḍ ad tḥemmleḍ yes, tzemreḍ ad tiḥmileḍ ayen d-qqaren medden yes. Axaṭer asmi, teẓriḍ, ma sin akken ad ccirwen inzizen-is. Niɣ illa ukan i yehun taɣect akkenni. D inzizen, les cordes-nni, la sensibilité, n wayen umi tettḥalfuḍ. Asma tesleḍ i wawal gemma, asma tesleḍ i wawal tamurt, tamurt-iw, asma tesleḍ kra n wawalen, ad asen-tḥalfuḍ, mačči, tamurt, c'est pas le pays, mačči kif kif. Le pays d ayen nniḍen. Mi tamurt, azal-is weḥd-s, ladɣa win iffɣen tamurt. Ladɣa win ur nelli ara deg-s, asma ad as-tiniḍ awal n tmurt, asma yesli wawal n tmurt, d ayen nniḍen. C'est des fréquences, akken ma nella, la fréquence-nni sin akin, awal-nni, ad k-iḥazen i qqaren, waqila les Algérois qqaren iḥizen-i waqila, niɣ iḥuza-yi-d. Ad nuɣal ar tseqqit-agi, ma ad as-sleɣ, ad as-ḥalfuɣ. Ila numa sleɣ sufella kan akkagi, fehmeɣ d acu d lmeɛna-s, lameɛna yella wayen ɣer daxel ad iyi-ḥaz, d winna i d tanaṣlit, d winna ad iyi-yerren ɣer temẓi-inu. Sin akin nniɣ-am ayen d-wwin wigad-agi, tasuta n wigad-agi, nnan-aɣ-d ziɣ taqbaylit, nni d aɣ-d-qqaren ur tesɛedda acu tt-xaṭi, ziɣ tzemreḍ ad targuḍ yes, tzemreḍ ad tecnuḍ yes, tzemreḍ ad txedmeḍ yes timeɣriwin, ad tettekkiḍ di lferḥ-inek, anga ma teddiḍ ad teddu yid-k. Ladɣa ass-n tajmilt tameqqrant i ṛṛadyu n teqbaylit ass-nni, ass-n mačči d ṛṛadyu tis snat, ass-n di ṛṛadyu n teqbaylit, ayen i d-tewwi ass-nni d nettat, yes i d-nekker akken ma nella, yes i nuɣal nessen akk imezwura-agi i d-yecnan s teqbaylit, ɣef teqbaylit, i teqbaylit. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-ik a Mass Ḥelwan, yenna-yak Mass Ḥelwan, tamurt mačči kan d amkan anda i nella, akken k-yenna Lewnis Ayt Mengellat, d akal i s-i d-nefruri. Ad wen-iniɣ akken Dda Sliman ahat yefreḥ Imi d-newwi akka sin wawalen, ma nezmer, newwi-d sin wawalen si lebḥer n yimeslayen i d-tefkiḍ keččini di ccna-inek. Acu tenniḍ di tejmilt-agi, neɣ deg uḥric amezwaru si tejmilt-agi? Ok, tanemmirt. D'abord, ad as-iniɣ i Mass Ḥelwani, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Han ur d aɣ-teǧǧiḍ d acu ad d-nini, parce que yenna-d kullec. Voilà. Il a résumé tout. Il a résumé tout. Dɣa d ṣṣeḥ awal-agi d-yenna Mass Ḥelwan. Bon, alors, di lweqt-nni, alors, mi bdiɣ nekkini, bon, lliɣ di Lezzayer. Di lweqt-nni, teẓriḍ belli ur yeshil ara di Lezzayer bac ad d-tneṭqeḍ s teqbaylit. Alors, bac ad tecnuḍ s teqbaylit, neɣ ad taliḍ sur scène s teqbaylit, ad tqableḍ le public, c'est une autre paire de manches. Ah, wa d-isfir sya, wa d-isqerbub sya, et cetera, et cetera. Bon, tura imeslayen-agi n tezlatin-inu, neɛma akken qqaren s trumit, chacun son métier et les vaches seront bien gardées. Illa umedyaz, illa win yekkaten darbuka d adrabki, illa win yekkaten d aviolon d avioloniste, illa win iketben imeslayen. Voilà, d amedyaz. Bon, yeɛni, lukan ur ufiɣ ara agad ad yefken imeslayen ilhan, tili ur cennuɣ ara, tili ur ttwassneɣ ara, c'est-à-dire ur yettili ara Slimani-agi. Ihi, yella yiwen d akan ad lǧar-iw, lweqt-nni, bon, nella meẓẓiyit. Anwa as-yinin ad ruḥeɣ ad cnuɣ di ṛṛadyu, anwa? Yella nessenṭun akka tagiṭart, akkagi, yiwwas, Yenna-k ad ak-fkeɣ snat tuɣac. D acu n tuɣac? Alors, wagi d Kerrubi Meqqran, ad t-id-yek Rebbi s lxir, d mmi-s n taddart Ibuni Ḥmed. Ihi yura-yi-d ixaq wul-ines yehbel. Déjà takana, bon, c'est profond. C'est profond déjà ayen d-iqqar umedyaz-agi. U yerna-yi-d lejwab ɣur-m d lmuḥal. Lejwab ɣur-m d lmuḥal, neɣ ixaq wul-ines yehbel. Bon, ma twaliḍ, bon, c'est pas n'importe qui i izemren ad yaru ayen d-yura Meqqran Kerrubi di lweqt-nni. Alors, ixaq wul-ines yehbel, ula d ṣṣut yenneqḍeɛ, iẓri-s meṭṭiyeḥ melmi s-yufut win ad teḍmeɛ. C'est vrai, bon, parce que la société akkagi tettwaxdem. Bon, alors, ma yili yiwen, bon, c'est-à-dire, par exemple, c'est un pauvre, et voilà, il faut dire la vérité. Iwar bac ad yaf tameṭṭut ad tt-yaɣ, iwar, voilà. Voilà, alors, ma tella teqcict-agi, alors, tecbeḥ, teqqar di lycée, teqqar kda, alors, ula nettat la tettextiri. Voilà. Voilà, donc, alamma ifut-itt s wayen, xlaṣ. Ah, voilà, alors, win akken i d, ma yezweǧ, yuɣal dayen, yuɣal teqqim-d c'est une vieille fille, dayen. Voilà, alors yuɣal, voilà, hi yuɣal ad txebbec iman-is s uqerdac akka. Hata. Bon, alors, umbeɛd, ihi mbeɛd tuɣac akkana, yella yiwen umedyaz d afennan ameqqran, c'est-à-dire, il vaut mieux ad d-tiniḍ iwumi ur yefki ara tuɣac, wala ma ad d-tiniḍ iwumi yefka tuɣac. Ala xaṭer, c'est vraiment rare win umi yefki ara tuɣac. D Kamal Ḥemmadi, ad t-id-yek Rebbi s lxir, ad iɣzef Rebbi di leɛmer-is. Donc, il m'a pris en charge. Alors, ihi yekteb-iyi 15 chansons. 15 n tezlatin i d-yekteb, yernu tamedyazt n Kamal Ḥemmadi, mačči kan ad d-iruḥ yiwen ad ixdem tamedyazt n Kamal Ḥemmadi. Ce n'est pas facile du tout. U Kamal Ḥemmadi, il a un don. Bon, ma yefka yiwen ufennan un texte bac ad t-yecnu, d'abord armi yefhem d acu i yellan deg uqerru-nni n winna yecnun akkenni. Voilà. Nekkini, les sujets i d-yefka irkel, c'est des sujets, c'est-à-dire qui m'intéressaient. Yiwet kan qui ne m'intéressait pas, et alors, yiwet, elle ne m'intéressait pas, je ne voulais pas la chanter. Yefka-yi-d mini-jupe a Faṭima. Nniɣ-as a Kamal, tixer-aɣ i mini-jupe a wlidi. Inna-k Slimani, inna-k nekk i yeẓran. Inna-k c'est celle-là qui va faire un tabac. Ad kemmel tixer. Bessif i ttciniɣ mini-jupe-nni. Eh ben, finalement, attan, bon, bad nettat i yuɣalen immortelle. U daɣen yella umedyaz nniḍen, bon, mačči nekk ad t-id-iprésentin, d Ben Muḥemmed, ad t-id-iker Rebbi s lxir, ula d netta yekteb-iyi snat tuɣac, yekteb-iyi ur zadeɣ ur nɣiseɣ, ur ɣlayeɣ ur rxiseɣ, ɣur-i leɛqel yak d wul, labud ad asen-ḥesseɣ. Ula d netta daɣen, il a cassé un grand tabou dagi, c'est-à-dire, ma tesɛiḍ arraw-ik neɣ ma heddren les jeunes, il faut pas leur dire non, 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 akkagi, akkagi i ilaq. Non, faut le laisser parce qu'il a quelque chose à dire. Ula d netta, il doit vivre, il doit donner son avis. Daɣen, il m'a donné une autre chanson, bon, alors, cchud iwumi, lkaɣeḍ iwumi. Daɣen, c'est un tabou qu'il a cassé daɣen. Voilà. Donc, yeɛni, bac ad kem-in-wajbeɣ kan, ad am-iniɣ, yeɛni, imeslayen, ce n'est pas facile ad txedmeḍ tamedyazt. Voilà. Parce que la poésie, leɣna weḥd-s, la poésie, les poètes weḥd-s daɣen. Voilà. D'ailleurs, bon, bah, win iketben i tezlatin, qqaren-as un parolier, neɣ akka a Mass Ḥelwan. Wayeḍ qqaren-as un poète. Voilà. Ha-t-an, tanemmirt. Tanemmirt-ik, a Dda Sliman. Nesqerdec awal, tura nuɣal ɣer cwiṭ uẓawan. Mass Ḥelwan yebɣa acu ara d-yernu. Sin wawalen kan, i war ma terreḍ agdud ddaw uqecwal. Zik d aqelwac kan, d iɣid i nettarra ddaw uqecwal. Asma yuɣal ddaw uqecwal, yal tiɣilt ad d-tenṭeq. Ismekti-yi-d Slimani, ismekti-yi-d sya akkin d Ben Muḥemmed, seg At Wasif, syagi seg At Dawed d Kamal Ḥemmadi, ukessar d ayt Meslayen, yal tamnaḍt illa win d-ikkren deg-s, At Dwala, At Dwaya. Yal tamnaḍt illa win d-ikkren seg-s i wakken ad d-yenṭeq, i wakken ad d-yerfed aqecwal-nni i yuɣalen fell-as, ad ak-yini aql-aɣ dagi. Ur tettu ara Sliman Cabi, ula d netta, akken awd yiwet n tsuta-nwen, u mazal-it ula d netta, ɣas ma ur iḥemmel ara tijmilin, nessaram yiwwas ad as-nerr tajmilt. Voilà, donc, i wakken ad d-nini kan, yal tiɣilt, yal tamnaḍt, yal taddart, nebḍa armi yal taddart s unaẓur-is, am akken tuddar akk ad ttsuɣunt, aql-aɣ da, nesɛa ayla-nneɣ, nesɛa idles-nneɣ, ilaq ad d-iban. Nekni sɣur-neɣ tiɣri n Dda Sliman la k-teqqar aql-aɣ da. Seg wawal ad nuɣal ɣer cwiṭ n uẓawan, imi ad nsel i tezlit Taɛemruct ara ɣ-d-tawi Ɛelǧiya yakk d Dda Sliman, ad tili di lxaṭer-nwen. Wa ad nuɣal ɣer Dda Sliman i wakken ad ɣ-d-yini ṛṛay-is neɣ aḥulfu-ines di tejmilt ayaki i s-yuɣalen. Tizlit n Ɛelǧiya yakk d Dda Sliman, Taɛemruct, di lxaṭer-nwen. Ay argaz, ruḥ ma truḥeḍ, ur tezmireḍ ara i yiman-ik. Ruḥ ula d nekk briɣ-am, abrid-im iwanaɣ-it. Ay argaz, ruḥ ma truḥeḍ, ur tezmireḍ ara i yiman-ik. Ruḥ ula d nekk briɣ-am, abrid-im iwanaɣ-it. Tenniḍ-iyi a Taɛemruct, acimi ur tesɛiḍ tinzar? Lalla-k d tiziri, tiziri zedɣen idurar. Tenniḍ-iyi a Taɛemruct, acimi ur tesɛiḍ tinzar? Lalla-k d tiziri, tiziri zedɣen idurar. Tenniḍ i teǧǧiḍ yemma-k, teddiḍ d arbib s učamar. Tenniḍ i teǧǧiḍ yemma-k, teddiḍ d arbib s učamar. Ay argaz, ruḥ ma truḥeḍ, ur tezmireḍ ara i yiman-ik. Ruḥ ula d nekk briɣ-am, abrid-im ihwan awi-t. Ay argaz, ruḥ ma truḥeḍ, ur tezmireḍ ara i yiman-ik. Ruḥ ula d nekk briɣ-am, abrid-im ihwan awi-t. Taqcict acimi ur tesɛiḍ timmi? Lalla-k d tiziri, tiziri zedɣen igenni. Tenniḍ-iyi a Tamruct acimi ur tesɛiḍ timmi? Lalla-k d tiziri, tiziri zedɣen igenni. Tenniḍ-iyi teǧǧiḍ yemma-k. Teddiḍ d arbib a sidi. Tenniḍ-iyi teǧǧiḍ yemma-k. Teddiḍ d arbib a sidi. Ay argaz ruḥ ma truḥeḍ, ur tezmireḍ ara iman-ik. Ruḥ ula d nekk briɣ-am abrid-im iɣman awi-t. Ay argaz ruḥ ma truḥeḍ, ur tezmireḍ ara iman-ik. Ruḥ ula d nekk briɣ-am abrid-im iɣman awi-t. Tenniḍ-iyi a Tamruct acwari iɛeṭṭaren. Acwari iɛeṭṭaren. Tenniḍ-iyi a Tamruct acwari iɛeṭṭaren. Tettnalqaḍ tizenqatin ur tugaḍ ara ad k-nɣen. Tenniḍ-iyi a Tamruct acwari iɛeṭṭaren. Tettnalqaḍ tizenqatin ur tugaḍ ara ad k-nɣen. Tura seg wasmi kem-uɣeɣ luḍa yeqqel-i d asawen. Tura seg wasmi kem-uɣeɣ luḍa yeqqel-i d asawen. Ay argaz ruḥ ma truḥeḍ, ur tezmireḍ ara iman-ik. Ruḥ ula d nekk briɣ-am abrid-im ihwan awi-t. Ay argaz ruḥ ma truḥeḍ, ur tezmireḍ ara iman-ik. Ruḥ ula d nekk briɣ-am abrid-im ibɣan awi-t. Ay argaz ruḥ ma truḥeḍ, ur tezmireḍ ara iman-ik. Et tu as eu le dernier mot, hein ? Voilà. Dima yid-wen, tajmilt i Slimani neɣ Dda Sliman Atamer tettkemmil, tettkemmil akked wudmawen nniḍen neɣ inebgawen n lḥerma i d-yusan i wakken ad nesqerdec awal, i wakken ad s-nerr tajmilt i Dda Sliman. Tazwara s unaẓur Waḥyun Ḥusin i ɣ-d-yusan si Tasaft, daki kan, d lǧiran. Azul fell-ak a Mass Waḥyun Lḥusin. Azul akk i wagad i la ɣ-d-ittwalin, azul i Berbère Télévision. S lferḥ d ameqqran i k-id-usiɣ ɣer tejmilt-agi i tesqedcem, i tesqedc tɣiwant n At Yanni, i unaẓur-nneɣ ameqqran, i uḥbib ameqqran, Dda Sliman Slimani. Ad as-iniɣ amulli ameggaz di tazwara, ad iẓeɣṣef Rebbi di leɛmer-ik, mazal neḥwaǧ-ik u mazal teḥwaǧ-ik teqbaylit. Tenniḍ-d ruḥeɣ-d s anaẓur akked umdakel. Awal-agi n umdakel, d acu d lmeɛna-s ɣur-k? Dda Sliman d amdakel-ik? Tadukli, mer d lebɣi tadukli d imeddukal akk. Ṭaḥen daki Mass Ḥelwan, ma ad d-tiniḍ tadukli, Dda Sliman d ameddakel, effectivement. Wid akk nemyussan akk d imeddukal, axaṭer neddukul, nezmer ad neddukel di tektiwin, nezmer ad neddukel di tẓuri, deg waṭas n tɣawsiwin. Dda Sliman, ma ad d-iniɣ Dda Sliman, ttuɣaleɣ ɣer temẓi-w. Xaṭer Dda Sliman yis i d-nekker. Nekkini seg ugad i ilulen deg iseggasen n 60. Donc, mi d-kkreɣ akka, ufiɣ-d iman-iw ssneɣ, ḥemmleɣ ad sleɣ i tezlit taqbaylit, ufiɣ-d iman-iw ḥemmleɣ ad sleɣ mliḥ, mliḥ i tezlatin n Dda Sliman. Yis-sent i d-netturebba, am Snat ccraḍ, Abrid n tala, Mini-jupe a Faṭima, Dda Qasi, aṭas n tezlatin. Am netta, am wagad-nni akk i d-ikkren di teswiɛt-nni, Ɛetmani, Lewnis Ayt Mengellat, Ayt Mislayen, Ḥasan Ɛebbasi, nekker-d yis-sen. Donc, ma ad d-iniɣ Dda Sliman, ssneɣ-t, am akken i d-yenna Mass Ḥelwan, uqbel ad iyi-yissin. Asmi i tessaweḍ teswiɛt i wakken ad nemyussan, asmi kecmeɣ di tẓuri, nemlal di Tizi Uzzu, di tzeqqa n Mulud Mɛemmri, asmi d as-xedmen tajmilt dinna. Ass-nni i nemyussan tikkelt tamezwarut, umbeɛd ma d-mlileɣ yid-s, itettu belli nemlal, yettɣaḍ-iyi cwiya lḥal, yettɣaḍ-iyi cwiya lḥal, nniɣ-as amek akka, acḥal iberdan i t-id-mlaleɣ, je me suis présenté, bon, nuɣal asmi Asmi i xedmeɣ la remarque, neɣ nemyussan akkaki amis di Facebook, awal yettawi-d wayeḍ, yuɣal yenna-k d ṣṣeḥ, semmeḥ-iyi, yenna-k parce que tettuɣ, mačči d yiwet ad cfuɣ fell-as, et tout. Seg wass-nni nuɣal d imeddukal mliḥ. Seg wass-a yecfa mliḥ tura. Yecfa mliḥ, nuɣal d imeddukal mliḥ. U ḥemmleɣ-t aṭas, aṭas, ma waliɣ Dda Sliman, am akken d-nniɣ, ttuɣaleɣ ɣer la naïveté-nni n temẓi, ttuɣaleɣ ɣer tmusni n zik. Ad d-iniɣ, ad sen-iniɣ tajmilt tameqqrant i yifennanen-agi, i si neḥfeḍ, i si nessen d acu i d taqbaylit, i si nessen d acu i d taẓuri yelhan, d acu i d ameslay yelhan. Ad isseɣzef Rebbi di leɛmer-nsen. Ssarmeɣ, u ssarameɣ belli abrid i ɣ-d-nejren, nekkni aql-aɣ la t-ntabaɛ, ɣas cwiṭ, cwiṭ, cwiṭ kan. U ssarmeɣ, même agad ad d-yasen deffir-neɣ, nessaram ad slen anwa i d Slimani, ad slen anwa i d Ayt Mislayen, ad slen anwa i d Ɣezlan, Ya ṭumubil, c'est une chanson qui a marqué mon enfance. Donc, tiki irkelli, tijmilin timeqqranin, u ssarameɣ tijmilin ad ttuɣalent, ayaki mazal-iten di tudert-nsen, u nettmenni-yasen teɣzi n leɛmer. Nettmenni-yak teɣzi n leɛmer, ula d keččini, tanemmirt tameqqrant. Dima deg inaẓuren i d-iruḥen i wakken ad s-rren tajmilt i Dda Sliman, waki d mmi-s n temnaḍt-is, waki d Maǧid Ctir, azul fell-ak. Azul fell-am, azul yakk i wigad i ɣ-d-yesmeḥsisen. S lferḥ d ameqqran i d-ruḥeɣ ɣur baba Sliman, parce que nekkini d baba, s-iniɣ d baba Sliman. Neḥfeḍ aṭas sɣur-s, yefka-yaɣ aṭas seg wayen ilhan. Akka. Donc, nekkini n wid yecban, s lferḥ d ameqqran ara d-aseɣ akka gar ɣur-s, as-rreɣ tajmilt, yuklal-itt. Akka. Keččini gar inaẓuren iqeddcen akka tura, imi txeddmeḍ tizlatin-ik, ayen nwala tura deg wannar n tẓuri, d les covers neɣ d aɛiwed n tezlatin yellan zik, neɣ mi ara d-nini, la ttaken tafat neɣ la nessalay tacemmaɛt n tezlatin n zik. Ma yella nezmer ad nwali Maǧid Ctir iɛawed tizlit n Dda Sliman, ad iniɣ d ayen ara t-isferḥen, lemmer ad d-yili wayaki. Ba, tizlatin n Dda Sliman, am akken d-nniɣ, d leryaḥ i d-ittawḍen s ameẓẓuɣ. Am akken nekkini ḥemmleɣ ad as-sleɣ, même si zik ur t-ssineɣ ara. Parce que ur ɣ-d-tefka ara balak tegnit ad nemlil, neɣ ur d-rriɣ ara iman-iw deg ubrid-agi n ccna. Mais avec le temps, c'est-à-dire, nettdikuvri-d, nettdikuvri-d, d'abord, nekkini zik ur ẓriɣ ara akk belli n At Yanni. Tagi ar tazwara, tagi au premier temps. Mais à force, à force, yiwwas, akka deg yiwet tmeɣra, yettwali-yi-d, ad ttɣenniɣ, i yi-d-yettwali, nniɣ-as i tura amɣar-agi i yi-d-yettwali, nekkini, d anwa-t? Voilà, iruḥ-d ɣur-i, yeqqar bravo, mbeɛd steqsaɣ, nnan-iyi-d d wagi d Slimani, ba, ferḥeɣ aṭas, ẓriɣ ara ma yecfa. Voilà, donc, juste dagi kan. Mais bon, ad nuɣal les covers. Les covers, aṭas i yettɛawaden tuɣac icennayen, certes. Nekkini n wi yecban ttɛawadeɣ akka tuɣac icennayen, mais à une condition, c'est-à-dire, ad tili, ma yella netta ilaq ad d-tiniḍ ayen kan yekteb. Tfehmeḍ-iyi-d amek? Ur tesseɛwajeḍ ara, ɣas tesɛiḍ la possibilité ad d-tefkeḍ axir. Mais ameslay-nni, eǧǧ-it kan akken. Tfehmeḍ-iyi-d amek? Tzemreḍ ad s-d-tefkeḍ axir deg wayen iḍen. Voilà, mais non, c'est-à-dire, tu vas perfectionner de la musique, non, certes, les arrangements, mais ayen yeɛnan le texte-nni n walbeɛḍ, ilaq ara t-tuciḍ. Parce que akken ayen nettwali aṭas d ahetwir i la iḍerrun di ccna n teqbaylit. Ncallah, ncallah annect-agi-nni, c'est-à-dire, ur iṭurru ara s yar zdat. Tanemmirt tameqqrant i keččini. Akken d-nniɣ dima, inaẓuren n lḥerma i d-yusan i wakken ad s-rren tajmilt i Dda Sliman. Waki d anaẓur, waki d Belaid Saïdji i d-yusan i wakken ad s-yerr tajmilt i Slimani. Azul fell-ak a Mass. Azul fell-awen, azul i wid d-ismeḥsisen, i d-yettferriǧen i nnuba-agi-nwen. Nekkini Slimani ssneɣ-t en 70. 72. 72 deg yiwet akken l'association teqbaylit, c'est-à-dire nettemlili dinna. Am akken dinna, llina monsieur-agi, nekkni nekker-d di Alger, c'était difficile de parler kabyle. C'était difficile. Donc, nekkni s inaẓuren-agi, on a créé des petites associations. Nettemlili ɣer din, nettasen-d, tuɣal teqbaylit-agi tserreḥ, mucuɛat. Dda Sliman yella di tdukla-agi? Din i t-ssneɣ. 72, din i nemyussan pour la première fois. Umbeɛd yewwi-aneɣ-d ubrid n lfen, nettemlili, bien sûr, nuɣal d imeddukal mliḥ. Ar ass-a n wussan. Ar ass-a n wussan. C'est un grand artiste que j'admire beaucoup. Yesɛa tuɣac zadent mliḥ, ṣfant, bien comme il faut. Yettruḥun daɣen-nni, nekk lliɣ di la rue Horace Verny, yettɛawan-aneɣ Crif Xeddam imir-nni, qbel, en parallèle avec l'émission-nni-ines, Nnuba Iḥeffaḍen, yettruḥun merra merra Slimani-agi, nettwassen din, de toute façon, d isem-is i iheddren fell-as. C'est un grand chanteur. Voilà, acu ad d-iniɣ. Ayen ad d-iniɣ akk, yenna-t-id yisem-is fell-as. Voilà. Tanemmirt tameqqrant i keččini. Akken d-yenna Mass Belaid Saïdji, Dda Sliman d win iḥemmlen, d win yellan isell i tezlatin, le ténor Dda Sliman Ɛazem, ad fell-as yeɛfu yerḥem. Yenna-d akken Dda Sliman, di tedwilin iɛeddan yesxedmen, wigad ixedmen yid-s, sqerdcen fell-as, yenna-yak, à l'âge de 7 ans, ulac tizlit n Dda Sliman Ɛazem ur ssineɣ ara. D ayen ara nwali akken ula d Dda Sliman, tajmilt yuklal, atan icerk-iten yisem Dda Sliman Slimani. Dda Sliman akka akk ttɣennin akken ilaq. Win ibɣan ad d-isemmi mmi-s icennu mliḥ, ad s-isemmi Sliman. Dima di tẓuri, Massa Ǧami Kerǧa, i ɣ-d-yusan si Larebɛa n At Yiraten, azul fell-am. Azul fell-am, azul i yinebgawen n lḥerma, azul i wigad akk i ɣ-d-yesmeḥsisen. Ad enchaîner kan ihi, imi tefkiḍ tagnit ɣef Dda Sliman Ɛazem. Alors, wwiɣ-as-d arraz Dda Slimani. Voilà, le livre ɣef Sliman Ɛazem, deg wayed llant akk tuɣac-is. Voilà, donc ad iniɣ amulli ameggaz. Ncallah s teɣzi n leɛmer-is. Dda Slimani, ferḥeɣ imi, d'un côté ferḥeɣ imi d-tezwareḍ deg inebgawen-agi nniḍen, d'un autre côté daɣen ad d-iniɣ belli d copier d copier ɣer-sen acu d-nnan irkelli, axaṭer nekkini ɣileɣ d nekk i t-yessnen akk taneggarut, finalement ufiɣ-d kif kif melmi t-nessen, lakked akka am terbaɛt n Ḥusin Waḥyun lakked Maǧid Cettir. Donc, découvriɣ-t-id di l'hommage d'abord i s-xedmen i Ɛetmani. Iman i t-id-iprésenté Riyaḍ. D'ailleurs, sɛiɣ des photos akkagi mazal-it ar ɣur-i. Yiwwas ahat ad d-nessufeɣ kra, ad s-t-id-awiɣ. Umbeɛd, daɣen xedmen-as, juste après, xedmen-as l'hommage i netta. Dinna daɣen encore walaɣ-t, qeṣṣreɣ ciṭuḥ akked-s. Iman nemlal-d akkagi di les ateliers la Maison de la Culture, akkagi sur scène dagi deg At Yanni melmi kan, akkagi waḥed 2 ans à 3 ans de ça, ma cfiɣ, non, même pas. Voilà. Di Remḍan iɛeddan, donc, voilà, la mémoire cwiya kan après le Covid, iɛedda fell-i le Covid, donc tettuɣ. Dda Slimani, akken yeqqar Lwennas Xelwi deg wawal-is, mačči d menwala. Mačči d menwala, Dda Slimani d win akken i yeṭṭebbiqen tin akken, ma tebɣiḍ ad tuzureḍ, irqiq. Eh ben, skud yettirqiq, nekkni nettwali-t zur, skud yettimẓi, nekkni nettwali-t meqqer. Vraiment, nekkini, mačči kan d ccna-ines. Alors, tagi n mini-jupe a Faṭima, elle me renvoie ula nekkini ɣer temẓi-w pour répéter acu d-yeqqar gma-tneɣ Ḥusin. Cfiɣ-as i ɛemti deg wurar n lxalat di Remḍan, ma d-tekker, c'est une handicapée, s uɛekkaz-ines, bac ad tecḍeḥ, ad sen-tini: "Awit-iyi-d mini-jupe a Faṭima." Lweqt-nni ur ẓriɣ ara belli comme quoi d Dda Sliman i tt-yettɣennin, mi d-meqqreɣ ciṭuḥ, bien sûr, selleɣ ula d nekkini akkagi i tuɣact n teqbaylit irkelli, découvriɣ-d belli asmi t-ssneɣ akkagi en face, ar ɣur-i c'est un honneur d ameqqran. Ar tura, c'est quelqu'un que je respecte beaucoup. C'est quelqu'un, amek qqaren, voilà, nekkini ar ɣur-i d wigad-nni i d-yettaken tafat i wiyaḍ, ma ad d-yefk tafat i wiyaḍ, umbeɛd tafat-nni yettili un renvoi. Voilà. Wigad-nni umi d-yesbanay tafat, déjà, normalement, ad steɛṛfen. Axaṭer-nni, ad tafeḍ même sur les réseaux, c'est quelqu'un qui fait des commentaires i lɣaci, mačči d win i s-iqqaren nekkini d afennan ameqqran, ad tettwaliḍ ifennanen imeqqranen nniḍen ur d-ttintervenin ara, ad walin leɛǧeb, ayen yelhan, jamais k-d-inin même pas yelha, bac ad k-id-encouragin. Eh ben, netta ad iwali kan albaɛḍ-nni yessefk i lḥaǧa-nni, ad s-yini kemmel, ad s-yini bravo, ad s-yini annect-agi irkelli yeswa aṭas ar win yebdan ccna melmi kan. Ben, nekkini, voilà, ad s-iniɣ tanemmirt-ik aṭas, aṭas, ɣef les commentaires akk i d-txeddmeḍ, ɣef les encouragements-inek, aḥuddu aḥunnu fell-ak, s teɣzi n leɛmer-ik. Mi ara nwali inaẓuren-nneɣ amek i la d-heddren ɣef Dda Sliman, ɣa nwali la profondeur de l'âme n inaẓuren-nneɣ, ad wen-iniɣ d ayaki i d sser neɣ d ayaki i d ccbaḥa n wayen i d-tettakem, imi ma nwali akka, wa yettɛawan wa, wa yugem-d sɣur wa, wa yettak asmekti i waki, d ayaki ara yessalin tutlayt-nneɣ, d ayaki ara yessalin taẓuri-nneɣ i wakken ad truḥ mebɛid. Dima akked Ǧami Kirǧa ara ɣ-d-yawin tizlit deg idurar, tizlit n Dda Sliman i tḥemmleḍ kemmini, ayɣer textareḍ tizlit-agi? Voilà, donc xtareɣ tizlit-agi tamezwarut, tiyaḍ akk nniḍen, nniɣ-as ahat ad ilin aṭas icennayen iɣennin tuɣac-ines yettwassnen mliḥ. Tagi d taɣect, voilà, lmeɛna-s lqayet daɣen, ɣef teqbaylit, ɣef, voilà. Xtareɣ-tt, bɣiɣ ad tt-id-sbegneɣ akteṛ. Yeɛni, ahat ssnen-tt lɣaci, mais bɣiɣ ad d-uɣalen lɣaci ad slen ṣṣut-iw. Yeɛni, ncallah ad teɛǧeb lɣaci. Ihi, ad wen-iniɣ akken tizlit deg idurar ara ɣ-d-tawi Massa Ǧami Kirǧa akked Layib neɣ Xali Riyaḍ, ad tili yid-wen. Ad wen-iniɣ akken tajmilt i Dda Sliman tettkemmil, ad nsel i tezlit, wa d-nuɣal ɣur-wen. Deg idurar, deg idurar, acḥal i yefran di lesrar. Deg idurar, deg idurar, i yella zzin d isufar. Deg idurar, deg idurar, acḥal i yefran di lesrar. Deg idurar, deg idurar, i yella zzin d isufar. Zzin d-fkan idurar yesdukkel lesrar, lqima-s ur s-ntekkes. Ɣlay wansi d-uɣ aẓar am izul fker, yak teṭṭef di laṣel-ines. Sseɛd wi s-igan leqrar, winna d aneɛmer, iketb-itt ad yefreḥ yes. Sseɛd wi s-igan leqrar, winna d aneɛmer, iketb-itt ad yefreḥ yes. Deg idurar, Allah, deg idurar, acḥal yefran di lesrar. Deg idurar, deg idurar, i yella zzin d isufar. Tawerdet-nneɣ d tuzyint mi tekcem tamdint, taqeddum fell-as yedda. Zzin n tmurt medden walin-t i yelhan, init siwa lḥerma anda tedda. Di lefɛayel-is d tumɛint, deg wul-is d taḥnint, qima-s dima di zzyada. Di lefɛayel-is d tumɛint, deg wul-is d taḥnint, qima-s dima di zzyada. Deg idurar, Allah, Allah, deg idurar, acḥal yefran di lesrar. Deg idurar, deg idurar, i yella zzin d isufar. Tajeǧǧigt i tefsa, s lhiba talsa, lqeddam tezdit n ttmer. I temlek si lekyasa, f lxaṭer i d-tusa, ur tessin leɛwej leɛmer. Nnur-is mačči d ta, am zik am ass-a, a sseɛd n wexxam teɛmer. Nnur-is mačči d ta, am zik am ass-a, a sseɛd n wexxam teɛmer. Deg idurar, deg idurar, acḥal yefran di lesrar. Deg idurar, deg idurar, i yella zzin d isufar. Tɛedda deg ubrid wali, ur steqsayen si lḥeṭṭa-ines kan tban. Llebsa-s yehwan telsa-tt, tecbeḥ twulem-itt, ma tella yiwet yecban. Tajaddit mačči tnekṛ-itt, d lḥerma-s teṭṭef-itt, tecfa f laṣel i tt-id-yeǧǧan. Tajaddit mačči tnekṛ-itt, d lḥerma-s teṭṭef-itt, tecfa f laṣel i tt-id-yeǧǧan. Deg idurar, deg idurar, di lesrar, deg idurar, deg idurar, i yella zzin d isufar. Deg idurar, deg idurar, acḥal yefran di lesrar. Deg idurar, deg idurar, i yella zzin d isufar. Tanemmirt-nwen. Tajmilt i Dda Sliman. Slimani tettkemmil dima yid-wen di tedwilt-nneɣ aḥric nniḍen, imi yid-neɣ inaẓuren d inebgawen n lḥerma ara d-yawin awal ɣef Slimani. Tazwara, ad nezwir s Mass Atmani, azul fell-ak. D anaẓur s wazal ɣlayen, s wazal meqqren, azul fell-ak. Azul fell-am, a weltma Ḥna. Ad d-nini dagi i yimdanen-agi irkelli, azul fell-awen, azul fell-akent. Ruḥeɣ-d ur gma-tneɣ Sliman, s lferḥ d ameqqran ayagi d-usiɣ ur At Yanni. U gma-tneɣ Sliman, acu ad d-iniɣ di Sliman? Ad d-nini deg umdan Sliman, ad d-nini d mmi-s n tfermilt, d argaz, d argaz yelhan, u d win ileḥḥun kan ɛla ḥsab tazmert-is, ileḥḥu ɛla ḥsab ddunit iṣeggmen. Sliman, ad wen-d-iniɣ kan yiwet lḥaǧa, nekkini ɣur-i, mačči kan d aḥbib-iw neɣ d ameddakel-iw, nekkini ḥesbeɣ-t am gma, axaṭer aṭas i nesɛedda di Lezzayer iseggasen-nni yelhan, les années d'or-nni qqaren, les années 68, 69, 70 ar d asawen, aṭas i d-newwi amecwar di Lezzayer. Acu ad iniɣ di Sliman? Nexdem la chorale ensemble, nexdem la chorale akkenni, tṛebba-yi-d lmeḥna, nexdem aṭas n tuɣac, nexdem akkenni, nexdem les galas ensemble. Acu ad wen-d-iniɣ, ar ass-a d wussan, teṭṭef kan lemḥibba-nni gar-aneɣ, axaṭer mačči d win ay ibeɛden ɣef wayeḍ, axaṭer aṭas i nesɛedda, uma nniɣ-awen belli Slimani, Meṭref Sliman, d argaz yelhan, ur d-nini deg-s. Voilà. Tis tnayen, Sliman, aṭas n tuɣac i d-iwwi. Atan qrib d 20 n tuɣac i d-iwwi, am Ṣṣnat Ccrab, iwwi-d Abrid n Tala, iwwi-d Ay argaz ruḥ ma truḥeḍ, dɣa asmi i tt-iseǧǧel netta d Ḥnifa, nekkini lliɣ dinna di La Réuche yid-sen. Voilà, d acu ad d-iniɣ di Sliman, ad t-iseǧǧi Rebbi, ad s-iseɣzef Rebbi di leɛmer, ad ɣ-iseɣzef Rebbi akk di leɛmer, ɛla kulli ḥal. Ncallah. Akken ma nella dagi, axaṭer mazal ur neṛwi ara ddunit, ɣas akken sihwa, yeɛni, d ddunit ur telha ara aṭas, aṭas, yeɛni, tura, nekkni aql-aɣ la neckentiḍ, la neckentiḍ ad nidir. Voilà. Tura aql-aɣ, yeɛni, ad nettprofiti simi ad d-yaweḍ wass-nneɣ, yeɛni mazal. Ihi d acu ad wen-d-iniɣ di Sliman, Ad t-iseǧǧi Rebbi encore la deuxième fois, ad t-iṭewwel Rebbi di leɛmer, u nekni aql-aɣ yid-s akken yebɣu yili. Win i s-ixedmen akka daɣen tajmilt-agi, ad as-iniɣ a wen-ibarek Rebbi, imi s-txedmem tajmilt i gma-tneɣ Sliman, wa s-nini i gma-tneɣ Ryaḍ, axaṭer ula netta yettazzal ṣṣbeḥ tameddit, bac netta i ɣ-d-iɛerḍen, netta i d-iwwin tajmilt-agi. Alors, mebla ma ttuɣ, Dda Lmulud atan kan di ttwira, lumeɛna deg wulawen-nneɣ yella, deg wallaɣ-nneɣ daɣen mazal-it, ad as-nini ad t-irḥem Rebbi, u kenwi ad awen-yeɛfu Rebbi, u tanemmirt-nwen tameqqrant. Mass, tenniḍ d akken aṭas i ken-icerken, tsaddam ussan s widen yelhan, s wid diren, txedmem la chorale kif kif, tecnam kif kif. Ayɣer akka ur nwala ara yiwen, yiwet lḥaǧa neɣ tizlit i ken-icerken akka di sin, ulamma txedmem di tazwara kif kif-nwen? Tcerkeɣ yiwet n tezlit di At Wasif, après 30 ans, mi nemlal nekk d Sliman, iruḥ n Larebɛa s axxam, necna-d nekk yid-s, trebba-yi-d lmeḥna, ma yella attan ur winat, ur gma-tneɣ Ryaḍ, ifilmi-yaɣ, ilaq ad wen-tt-id-ipartaji neɣ ad iḍebber aqerruy-is, axaṭer d lxedma-s. Ma d nekk d Sliman, daymen newwi-tt-id après 30 ans, ur nemẓir ara, nruḥ-d s axxam-nneɣ, nseǧǧel, trebba-yi-d lmeḥna, nekk ass-nni, yani mazal-iyi cwiya ttqeṣṣireɣ, xaṭer acḥal-agi tura i ḥebseɣ. Alors ttqeṣṣireɣ, Sliman ur tamaw, deg uxxam, newwi-d trebba-yi-d lmeḥna, nexdem la chorale, ixdem-aɣ-d la chorale armi tekfa. Ad am-yeɛfu Rebbi, yeɛfu-yasen irkelli. Tanemmirt tameqqrant, nettbuddu-yak teɣzi leɛmer, teɣzi leɛmer yakk widak yellan yid-neɣ. Tanemmirt tameqqrant. À ku jmiɛ, merci beaucoup. Wa ad asen-iniɣ daɣen akk wigi, lɛeslama-nwen, Lwahab, Ayt Mangellat, Mass Lwahab ad d-nini, wa ad d-nini daɣen Wrida, nettat txeddem di la chaîne 2, d wiyaḍ irkelli, wagi d Ayt Bumehdi, mebla ma nniɣ-awen-d atan, wagi daɣen d gma. Voilà, Sayd Saydji daɣen d afennan, aṭas ifennanen lḥaṣul i sɛan tamurt n Leqbayel akk d ifennanen. D'ailleurs, ad nẓer belli tamurt n Leqbayel akk d ifennanen, meḥsub nesɛa-tt deg idammen. D'ailleurs, ad tmuqleḍ, même lxalat zik, ma teẓẓed, ad ak-tecnu, ma yella la tjerreḍ asaɣur, ad ak-tecnu, ma yella thuzz dduḥ, ad ak-tecnu. Alors, nesɛa-tt di la nature, nesɛa ccna, nesɛa la poésie, nesɛa le théâtre, nesɛa, voilà. Alors, vive nous et vive les Berbères. Ṣaḥa. Mazal-it akka ar tura ccna-yaki ɣef wacu i d-yehder, imi nettwali urar n lxalat d ayen i d-yuɣalen aṭas, neɣ d ayen i d-yuɣalen s tussda di temnaḍt n Leqbayel. Dima i tejmilt i Dda Sliman, neɣ Slimani, yella yid-neɣ Mass Ayt Bumehdi ara ɣ-d-yawin awal ɣef wamek yessen Dda Sliman d wayen t-icerken yid-s. Azul fell-ak. Azul a weltma, azul akk wigad-agi i yellan dagi, ad iniɣ merḥba yes-wen akkelli. Bon, tura ma yella hedreɣ-d f Slimani, anaẓur. D anaẓur, yeɛni, qui a marqué son temps. Nekkini lweqt-nni, meqqrit fell-i la génération Ḥemmic, Lewnis Ayt Mangellat, ad ten-id-idker Rebbi akk s lxir. Mais selleɣ i tuɣac-is, ideg llant tuɣac, Meslat Ccraḍ, tinna Ahya Dda Qasi, lfiraq netta d gma-s n lmut i yeɣna netta d Anisa. Deg ubrid n tala, aṭas n tuɣac, yeɛni, yemmarki lweqt-is di lweqt-nni. Yufrar-d am akkagi. Tura ma yella hedreɣ-d daɣenni ɣef Slimani amdan. Xaṭac yella Slimani anaẓur, yella Sliman amdan. Mxalafen? C'est-à-dire, tura ad hedreɣ ɣef umdan, bien sûr, hedreɣ-d le côté artistique, tura ad hedreɣ ɣef Sliman amdan. D amdan s wazal-is. D argaz yettqadaren mliḥ, mliḥ. D argaz ur nessemɣar ara iman-is. Modeste. Ad d-iniɣ daɣen d annect-agi akk lli qui a fait de lui quand même, akkagi daɣen, ɛyin bnadem ma yili, quand il est modeste, ad ḥemmlen akk lɛibad aussi. Voilà d acu ad d-iniɣ ɣef Sliman, ad as-iniɣ, bon, d lferḥ, s lferḥ d ameqqran ayagi d-nruḥ ar tejmilt-agi-inek. Wigad i s-yerran tajmilt-agi, ad as-iniɣ yeɛṭihum ṣṣeḥḥa. Wa ad as-iniɣ ad izzeɣzef Rebbi di leɛmer-ik, ncallah. Voilà. Dommage, yeɛni, tella yiwet lḥaǧa yeḥbes cwiya zik. Yeɛni, ur d-ikemmel ara, yeḥbes cwiya zik. Voilà. Sinon, Slimani, atan nniɣ-d ayen i ssneɣ di Slimani. Voilà, madame. Tanemmirt tameqqrant, s teɣzi leɛmer-ik ula d keččini. Nuɣal ɣer ṛṛadyu, nuɣal ɣer Massa Wrida Sider, azul fell-am. Azul, azul fell-am. Azul merra widak akk i ɣ-d-ittwalin, tajmilt-agi i Slimani. Nekkini ferḥeɣ snat tikkal, axaṭer akken ad nili zdat irgazen yecban Dda Sliman, axaṭer nekkni neqqar-as Dda Sliman, axaṭer d yiwen yettqadaren aṭas, aṭas, yettqadar aṭas iman-is, yettqadar aṭas imdanen. Tis snat, akken ad iliɣ gar irgazen-agi imeqqranen, Allah ibarek, ama d Dda Ḥemmic, ama d Dda Lwehhab. Dda Lwehhab xas yella di tsertit, meɛna lukan ahat mačči d Dda Lwehhab, ass-a wissen ma nesɛu Lewnis Ayt Mengellat. Ad nili daɣen akked Lɛenqa, xaṭer d yiwen unaẓur s wazal-is, Ayt Bumehdi. Neqqar-as Lɛenqa, xaṭer yettqeṣṣir aṭas, aṭas cceɛbi. Teẓriḍ, tudert-agi inaẓuren d yiwet n tudert i ɣ-ifkan afud ameqqran i tutlayt. Aṭas, Allah ibarek, acḥal inaẓuren dagi ara nwali, tarbaɛt Igawawen, Ḥusin Weḥyun, Mass Ṣayǧi, Allah ibarek, aṭas. U daɣen ma nezzi ɣer temnaḍt-agi n At Yanni, si Arkun, ar Mɛemri, ar Yidir, ar imeqqranen n ccna. Nekni tasuta-agi-nneɣ, nekni meẓẓiyit, nufa-d amecwar-nsen yenǧer i tutlayt, i yidles. Xas akken, akken qqaren, mi ara tettnadiḍ ad d-tafeḍ aṭas n lecɣal i xedmen. Deg iseggasen n 60, Dda Ḥemmic ad ɣ-d-ismekti cwiṭ daɣen, ẓriḍ i wakken ad terẓeḍ aṭabu ameqqran, aṭas n tmeɣriwin di Lezzayer, dduklen-d Dda Sliman, Mǧahed Ḥamid, d Si Muḥemmed Ben Ḥanafi, d Mulud Ḥabib, d Dalil Ɛumar, d Lewnis Ayt Mengellat, d Dda Ḥemmic, d waṭas inaẓuren nniḍen. Xedmen-d afus deg ufus, acḥal n tmeɣriwin, acḥal n tournées i s-id-gan akk tamurt-nneɣ. Tikwal daɣen, nesḥissif daɣen, ma akkagi inaẓuren ḥebsen, meɛna tikwal ttextirin, i wakken daɣen ad yili uɣrum n tudert-nsen. D acu kan, nekkini qqareɣ-asen tajmilt-nwen d tameqqraḥant, mkul yiwen s yisem-is, mkul yiwen d acu n teḥjurt i d-yebna i tutlayt, i yidles, i tezlit. Xaṭer lukan mačči d imezwura, ad nuɣal ahat arma d tilawin i timezwura n nnuba lxalat, lukan mačči d tigad-nni, lukan mačči d imeqqranen-agi akk n ccna. Iḍelli llan meẓẓiyit, meɛna ass-a d nehni d tirekkizin n tutlayt-nneɣ, d nehni d tirekkizin n ccna, d nehni i ɣ-d-ifkan ass-a ɣef wacu nekni ara naru. Xaṭer qqaren-ak kullec ad iruḥ ala tira d-iqqimen. Nekni ass-agi nhedder, nettmeslay, meɛna awufan nexdem cwiṭ amru-nneɣ ɣer tira, i wakken ad naru yakk ccfawat-nni-nsen, xaṭer dagi i ɣ-d-iqqimen i tsutiwin ar zdat. Tura ma tezziḍ ar Dda Sliman, acimi d-nniɣ seg llina yettqadar mliḥ imdanen. Wali kan di la carrière-nni-ines, xas ur iɛeṭṭer ara aṭas, aṭas di ccna, meɛna aṭas n tedwilin i xedmeɣ yid-s, yal tikkelt yettarra tajmilt i yal yiwen i s-d-illan i lmendad. U yettak leqder ama yiwen meẓẓiy, ama meqqar, ama ad tafeḍ yakk d ilmeẓyen akk d imeddukal-is. Ɣef wayagi tajmilt-nsen d tameqqraḥant i wigi, ama d Dda Sliman, ama yakk d imezwura-nni yakk i ɣ-igan nsas i ccna. U daɣen zemreɣ daɣen asen-nbudd afud ameqqraḥan i yiwen unaẓur ara ixedmen yiwet n tmeɣra meqqret dihina di l'Europe, xaṭer ma yiwen unaẓur-nneɣ yeffeɣ akkin i tlisa, ilaq nekni ad as-nernu afud. Wagi d Lewnis Ayt Mengellat, ad as-nini afud ameqqran, xas ahat ur neḥḍir ara i tmeɣra dinna, meɛna nekni s wul-nneɣ aql-aɣ yid-k. U tanemmirt tameqqrant i Dda Lwehhab Ayt Mengellat, xaṭer xas nniɣ-t-id seg dinna, deg uḥric, ahat d tsertit, meɛna ahat lukan mačči d Dda Lwehhab, ass-agi, i yefkan afud, i yumnen s wayen akken i yesɛa Lewnis Ayt Mengellat, wissen ass-agi ma d-nemmeslay, ad nini nesɛa anaẓur flan, nesɛa afennan meqqren. U tajmilt tameqqrant i tɣiwant n At Yanni, xaṭer d timlilit gar leḥbab, d waṭas inaẓuren. D timlilit i wakken ad d-nesmekti, ad d-nesmekti daɣen i cwiṭ gar-aneɣ, i wakken ad nerr lwelha-nneɣ akter ar imeqqranen-agi n ccna, i wakken ad d-nezzi akken ad naru cwiṭ amezruy inaẓuren-nneɣ. Tanemmirt. D awal neɣ d imeslayen s wazal meqqren i d-tenna Massa Wrida Sider, tenna-yak akken inaẓuren-agi i la nettwali, d azrar i d-ẓḍan mi ara mlilen akka, d azrar ara teqqen tutlayt-nneɣ, d azrar ara teqqen tmeslayt-nneɣ, akken d-nesmekti akken anaẓur-nneɣ ameqqran Lewnis Ayt Mengellat, win ara yilin di tmurt n Lpari, di Bercy, ass n 26 di novembre, ara yexdem tameɣra meqqren, ad yemlil yakk widak i t-iḥemmlen dima di Ayt Mengellat. Ad neṭṭef kan akka di lxiḍ-agi, ad s-nini i Mass Wahab Ayt Mengellat, azul fell-ak. Azul fell-awen. Azul fell-ak, d keččini win d-iruḥen, win terriḍ di teɣri n tɣiwant neɣ i teɣri n widak i k-d-isawlen i wakken ad tiliḍ gar inebgawen n lḥerma ara s-yerren tajmilt i Mass Slimani. Tikkelt azul, ɛeslama-nwen. Nekkini, mačči ḥaca ɣur Slimani, angi tella tmeɣra i yettekkin di tmeslayt n teqbaylit, ttiliɣ ḥeḍreɣ deg-s. Kerruḍ ass-agi, ḥeḍreɣ di tmeɣra, deg tmeɣra, xaṭer temlal tasa d weturu, tameɣra n Slimani, ad t-id-cekkreɣ, netta i iqedcen, i yettekkin, i yennuɣen. Asmi Leqbayel n Lezzayer ttsetḥin ad ttmeslayen s teqbaylit. Asmi i yewɛer lḥal i wakken ad ttmeslayen s teqbaylit. Slimani yettekka deg umennuɣ-nni, xaṭer cfiɣ, nella akkenni, netta meqqer fell-i ɛla kulli ḥal cwiṭ, walakin amennuɣ-nneɣ yiwen. Nemlal di sinima Rex, ex Horace Vernet, tarbaɛt n tezyiwin, tarbaɛt i iḥemmlen tameslayt, i iḥemmlen tamurt n Lezzayer. Nemlal-d ɣer dinna, yiwen umennuɣ, amennuɣ yiwen. Taqsiṭ-agi, sinima Rex, tesɛa sin ṣṣnaf. Yiwen ṣṣenf amezwaru, d acu-t asmi d-newwi la salle-agi, la salle-agi tettabaɛ la Caritas. C'est une organisation caritative, tettɛawan imeɣban, nessen ssinima-nni désaffecté, u d lḥara ɛla kulli ḥal, nniɣ-tt-id yefkan, i wakken ad nqeddec taqbaylit, la musique. Amek i tt-id-newwi la salle-agi? Lliɣ nekk d amezwaru, yella yiwen uqcic ixeddem dinna, ilaq ad t-id-nḍekker, ilaq ad t-id-nemmekti, d Waɛli Ben Mduren n At Ziri. Ixeddem dinna, nekki si Lmecawar, newwi-d la salle-agi. Iḥḍer, lḥemdullah, ass-agi ẓriɣ Sayǧi, yella yid-neɣ di terbaɛt, yettekka deg umennuɣ, netta i icennun taɣect-nni Yelli-s n Bab Lwad. Twalam la musique, le chant. À travers la musique, c'est un combat. À travers le chant, c'est un combat. D acu i d leṣlaḥ i nesɛa ass-nni? I wakken ad nennaɣ ɣef teqbaylit. D tameslayt. Taɣect, d acewwiq. Donc, nekcem ar Cinéma Rex, nebda ad nxeddem la musique, le chant, s Dda Crif, fell-as yeɛfu Rebbi, Crif Xeddam, neẓra-t-id, il était volontaire, yettekki yid-neɣ, il nous a encouragés, iɛawen-aɣ mliḥ, mliḥ, dduru ur t-yewwi ara. Ad yeǧǧ lweqt-is meskin ad d-iruḥ ɣur-neɣ, axaṭer iwala ara ayen akken nxeddem d ayen icebḥen. Ass-nni i nemlal nekk d Slimani, Sliman meqqer fell-i ass-nni, netta Allah ibarek, il était fonctionnaire à Sonatrach, nekkni on était tout jeune, mais amennuɣ-nneɣ yiwen. Donc, j'ai gardé un grand souvenir ines, d argaz d axeddam, d aṣeḥḥi, d anifi, la preuve aql-aɣ yid-s dagi ass-agi, yenna-d, yenna-d aql-i ad xedmeɣ tameɣra, nebded-d. Ncallah, amennuɣ-agi yakk i d-nennuɣ, netta i d-nennuɣ yakk, isem-is Ɛetmani, daɣen yettekki deg umennuɣ. Tarbaɛt n tezyiwin, yeɛni, ass-agi ur ẓriɣ ma nezmer ad nuɣal nexdem akken i nexdem ass-nni. Tellement c'était dangereux di lweqt n Bumedyen, bac ad thedreḍ s teqbaylit, bac ad teɣreḍ taqbaylit, ilaq-ak. Ilaq lkuraj ameqqran. Nekkni, balak, d imjuhad lweqt-nni. D ayagi i nezmer ad t-nexdem ɣef tmeslayt, u Dda Sliman Slimani yettekki deg wannect-agi. Di la salle-agi Cinéma Rex, neffer. Nxeddem f snat leǧwahi. Yiwet lǧiha nxeddem la musique, tayeḍ nxeddem taqbaylit. Dinna, c'est la première cellule i d-ixelqen di Lezzayer. C'est la première cellule txeddem tmaziɣt, 67. 1967 di Cinéma Rex. Aṭas imeddukal i iruḥen, aṭas i yemmuten, ad ḍekkreɣ yiwen deg-sen d amjahed ameqqran, d netta i d afud n tmeslayt n teqbaylit n wass-nni, i ɣ-sseḥfaḍen, i iqedcen, c'est Rachid Chaker. Ad as-yeɛfu Rebbi, il a terminé comme enseignant di l'université Tizi Ouzou, yemmut en 80, i yemmut meskin. D winna, ma wen-d-iniɣ belli d amjahed ameqqran, d yiwen i ixedmen, i yefkan d ṛṛuḥ-is i teqbaylit. Iqeddec, yeɛni, c'était un meneur d'hommes. Ixdem-aɣ ttawil i wakken ad nruḥ ar zdat. D'ailleurs, la cellule-agi, asmi nekkni nruḥ, teggra di Ben Aknoun. Teggra di Ben Aknoun. Donc, nejred yiwen ubrid, i d-tebɛen wiyaḍ, lḥemdullah, ass-agi taqbaylit ad teflali tura. Donc, Sliman Slimani yettekki deg wannect-agi. Donc, s lferḥ d ameqqran i d-ruḥeɣ ass-agi, u ncallah ferḥeɣ deg wayen nniḍen. Atan mazal-it s cclaɣem-is, Allah ibarek. Xaṭer nekkni ɣef tannumi nxeddem tijmilin i wigad yemmuten. Lḥemdullah, ass-agi aql-aɣ nfaq tura, puisque nettfaraṣ tagnit i wakken kra n win i iqedcen ɣef teqbaylit, kra n win i iqedcen ɣef tmurt n Lezzayer, ilaq tura ad nesmekti, ma yili ay yettwali, ay yettḥessis, i wakken ad yefreḥ, u ad s-yini waqila akken i xedmeɣ, ur xdimeɣ ara baṭel. Mazal lɣaci-nneɣ, mazal lɣaci ẓran d acu i nexdem, wa atan ayen abrid i nenjer, tebɛen-t-id wiyaḍ. D waki d lferḥ, d waki i d ttrika, d waki i d le trésor. Teɣzi n leɛmer. U ncallah ad nuɣal ad nemlil. Akka i d-nemlil ass-agi si Sayji, Ɛetmani, Lɛanqa, Lɛanqa niɣ Bubdi, Lɛanqa, yakk d kunwi yakk, aṭas n leḥbab ur nemẓer acḥal-agi, u teɣzi leɛmer yakk, u ncallah ad nettemlili, ad ncallah taqbaylit ad teflali. Tanemmirt. Tanemmirt tameqqrant. Akken d-nesla, yal wa yenna-d ameslay-is, yal wa anida i yessen Slimani, dinna akken Slimani yefreḥ mi d-yemlal akka imdukal-is, ladɣa mi ara ɣ-d-yawi akka tura tizlit ara d-yawi. Semḥ-iyi, semḥet-iyi, semḥ-iyi. Ini-d awal-ik. Ttuɣ yiwen dagi. Waḥyun. Lḥusin Waḥyun, semḥet-iyi, ur netta daɣen d aqeddac n teqbaylit, mačči n wass-a, u ad d-rnuɣ yiwen, yella di la cellule-nneɣ, d amǧahed deg imǧuhad, iwet-id 10 iseggasen n lḥebs. Wehmeɣ ass-agi ulac-it dagi, Remḍan Miṭrif. Remḍan. Remḍan, ih, Remḍan, cfiɣ fell-as. Voilà. Ula netta d argaz deg yergazen. Yefka aqerruy-is. Ixelleṣ. Aqerruy-is. Nekkni neggra-d akk di berra, netta ixelleṣ. Ilaq ad t-id, netta d Racid Cakar. Ilaq ad d-nesmekti. D iẓuran, d ifadden ass-nni. D nitni. Donc, ad ttaleɣ f Remḍan, waqila ur ken-nettu, u ilaq daɣen ur ak-ččini ad tiliḍ yid-neɣ ma tili tmeɣremt-agi, axaṭer tcebḥeḍ, tgerrzeḍ, txedmeḍ aṭas i txedmeḍ f teqbaylit, tanemmirt. Mass Atmani, ɣur-k awal. Nniɣ-am-d a weltma-tneɣ tamaɛzuzt, nekkini ḥebseɣ en 98 taɣect. Alors nekk asmi ḥebseɣ, rriɣ tuɣac-iw akk deg dis, am wakken-nni leɛmer d-cniɣ. Alors mačči d yiwet d uqerru-nneɣ, ur ssineɣ ara ad tt-id-awiɣ mliḥ alma tekfa. Ma d gma-tneɣ Sliman, wahi d amuḥṛic, aql-i zemreɣ ad tt-id-yawi. Gma-tneɣ Sliman, ur tettuɣ ara zgelli, axaṭer mačči d yiwen ad t-id-nebder, ttuɣ Ḥamid Ceryet, ad fell-as yeɛfu Rebbi. D acennay ifazen. D'ailleurs, asmi yehlek, ruḥ ɣur-s axxam, lḥemdullah, imi t-ẓriɣ uqbel ad immet, axaṭer ula nekk yis daɣen aṭas i nesɛedda di Fransa. Wa d-nernu Igawawen, wa d-nernu le groupe Afus, imi d-newweḍ ɣer dagi ur At Yanni. Voilà, At Yanni d lǧiran, d atmaten, u d Leqbayel akk i nella. Voilà, ur tettuɣ yiwen, ma yella wi ttuɣ ad aɣ-isemmeḥ. Voilà, nekkini ferḥeɣ akk yes-wen, u nekk daɣen ferḥeɣ s yiman-iw. Nekni sɣur-neɣ tajmilt, yal yiwen s yisem-is, i wiki i iqeddcen deg wannar-agi, ama di tdalsa, ama di tẓuri, s teɣzi leɛmer-nwen merra, imi yes-wen i nettwali widak yemmuten, fell-asen talwit. Akken d-nniɣ, tizlit ara d-nsel, Mass Atmani yakk d Slimani, tizlit Trebba-yi-d lmeḥna, ad tili di lxaṭer-nwen. Trebba-yi-d lmeḥna, teṭṭef-iyi cceḥna, si temẓi-w ur di-tfureɣ. Sanda rriɣ ufiɣ-tt dinna, yak d mleɣbina, teggul ar di-tewweq. D lmeḥna win ara twet, ɣas ar d-iḥiwet, feclen ifadden-is urzen. Lmeḥna win ara twet, ɣas ar d-iḥiwet, feclen ifadden-is urzen. Ya win ihennan cirwet, wellah ma ḥlawet, steqsit wi ttwaḥuzen. Ya wid ihennan cirwet, wellah ma ḥlawet, steqsit wi ttwaḥuzen. Ɣas ma rẓaget am rnuyet, yak tidet yiwet, lmeḥna tettṛebbi irgazen. Ɣas ma rẓaget am rnuyet, yak tidet yiwet, lmeḥna tettṛebbi irgazen. Ya tṛebba-yi-d lmeḥna, teṭṭef-iyi cceḥna, si temẓi-w ur di-tfureɣ. Sanda rriɣ ufiɣ-tt dinna, yak d mleɣbina, teggul ar di-tewweɣ. Ɣas leɛtab tettɛebbi, lmeḥna tettṛebbi, acḥal d yiwen i tesɣer. Ɣas leɛtab tettɛebbi, lmeḥna tettṛebbi, acḥal d yiwen i tesɣer. Nekk zzher-iw d imɣebbi, ur yugad Rebbi, ḥedd ur d as-yenna acuɣer. Nekk zzher-iw d imɣebbi, ur yugad Rebbi, ḥedd ur d as-yenna acuɣer. Si temẓi beɛdeɣ i Rebbi, wwin-t nettḥibbi. Zzman ay ḥemmel lmenker. Si temẓi beɛdeɣ i Rebbi, wwin-t nettḥibbi. Zzman ay ḥemmel lmenker. Tṛebba-yi-d lmeḥna, teṭṭef-iyi cceḥna. Si temẓi ur di-tfureɣ. Sanda rriɣ ufiɣ-tt dinna, yak d mleɣbina. Teggul ar di-tɛewweɣ. Imi tawenza tcennef, d ayen nwulef, i d-yusan ini mreḥba. Imi tawenza tcennef, d ayen nwulef, i d-yusan ini mreḥba. I ẓẓiɣ nwiɣ ad yexlef, mi yemɣi yekref, mačči d win n leɛquba. I ẓẓiɣ nwiɣ ad yexlef, mi yemɣi yekref, mačči d win n leɛquba. Dayen d ṣṣber i nwulef, ay ul ɣas sɛef, iẓer yenza di rreḥba. Dayen d ṣṣber i nwulef, ay ul ɣas sɛef, mi zzher yenza di rreḥba. Tṛebba-yi-d lmeḥna, teṭṭef-iyi cceḥna. Si temẓi ur di-tfureɣ. Sanda rriɣ ufiɣ-tt dinna, yak d mleɣbina. Teggul ar di-tɛewweɣ. Tanemmirt a Ḥemmu. Acu ara wen-d-iniɣ tura? Lḥaṣul, nefṛeḥ akk yes-wen. Nekni, yeɛni, ɣas akkagi, ur d-newwi ara taɣect akken i ilaq. D ayagi kan imi d-necfa, axaṭer neǧǧa ccna, llan icennayen, llant tcennayin, ad ibarek Rebbi. Alors, nekni, ad neǧǧ cwiṭ littseɛ i wigad la d-iteddun. Ma d kenwi, ad ken-id-cekkreɣ aṭas, aṭas. U ad as-nini daɣen i gma-tneɣ Sliman, ad k-iḥyu Rebbi, ad iẓẓeɣ Rebbi di leɛmer. Bṣeḥ ilaq ad tiliḍ a ɛemmi. Ad nili yakk. Nekkini 120 ans i la ṭṭalabeɣ ma yebɣa, yeɛni. 120. Voilà. Tadwilt-nneɣ tettkemmil yid-wen, tajmilt i Slimani, tettkemmil akked inebgawen n lḥerma nniḍen i d-iruḥen i wakken ad s-rren tajmilt. Nezwir s Mass Maǧid Ayt Ḥemmuda, d win iqeddcen di taddart-is, d win iqeddcen i iɛeggalen n taddart-is, ladɣa iɛeggalen n tmusni d iɛeggalen n tẓuri yecban Slimani. Azul fell-ak, Mass Maǧid. Azul akk fell-awen. Ad sen-iniɣ yakk i ineḥḍaren ass-agi, yeɛṭi-ten ṣṣaḥa, imi d-weǧbem, imi d-ruḥen bac ad ḥeḍren tajmilt-agi i Dda Sliman. Ur tettuɣ ara ad d-iniɣ belli nekni s taddart, en 2017, nexdem-as un hommage di la Maison de la Culture. Donc, ula d nekni ur nezdehza ara, yeɛni. Ass-agi ad cekkreɣ l'APC-nneɣ i d-isewjed. Essaẓ amikru, ma ulac uɣilif. Ad cekkreɣ mliḥ taɣiwant-agi-nneɣ, imi i d-heggan daɣenni une deuxième fois, bac ula d nitni ad t-id-fekkren akkagi. Acu ad iniɣ, Dda Sliman, Dda Sliman d baba-tneɣ, d aḥbib-nneɣ, d gma-tneɣ, ur zmireḍ d acu ad d-tiniḍ, yeɛni, n wayen ur nlaq ara deg-s, d argaz lɛali. Ccnawi, asmi yebda ccna, necfa-yas-d akkagi, vers les années 68, akkagi, 70, necfa-yas-d, tuɣac-nni-ines timezwura. Donc, yuɣal nettqadar-it, yeɛni, ɛla kulli ḥal. Atan ar tura di taddart, meqdur, am akka d-nnan akk wigi iɛeddan, iẓemẓay iman-is, meɛni, Allah ibarek, di ccan-is meqqer. Keččini, s mmi-s n taddart-is, tenniḍ-d akken tecfiḍ mi yebda ccna, tecfiḍ i tezlatin-ines timezwura. Dda Sliman, win icennun ɣef isental n tmetti, yecna di lweqt anida ur yeshil ara ccna, ama f urgaz, ama f tmeṭṭut, ladɣa f teqbaylit. Isental f acu yecna Dda Sliman, mačči yal anaẓur yezmer ad yecnu fell-asen. Kenwi di taddart, kenwi di taddart-is, mi teslam s tezlatin-agi? Tizlatin, tizlit tamezwarut i s-yeslan lɣaci, am akka la d-teqqareḍ, zik-nni iwɛer bac ad d-tiniḍ di taɣect, ad d-thedreḍ f tayri neɣ f winat, lweqt-nni ẓẓay aṭas, walakin uɣalen lɛibad cwiṭ, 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 uɣalen seg Idir n At Uɣac nniḍen, i yecna f wayen nniḍen, uɣalen yettwaqbal, uɣalen ḥemmlen-t medden. D nekkni i icennun, on avait une petite chorale di taddart lweqt-nni, ncennu tuɣac-is di tmeɣriwin, on faisait une petite chorale, dɣa tin akkenni, Oh ya Dda Qasi, elle a fait, meḥsub tesɛa, texdem ṣṣut di taddart, wala anda nniḍen, ttɣennin-tt akk medden di tmeɣriwin. On était parmi les premiers i tt-icnan akka di tmeɣriwin. Taddart n Wuni Ḥmed, taddart am tudrin n Leqbayel merra. Tudrin n Leqbayel merra fkant-d inaẓuren, fkant-d iɛeggalen n ccna. Taddart n Wuni Ḥmed tefka-d Slimani. Dda Sliman mazal-it icennu akka di taddart, axaṭer neẓra tudrin n Leqbayel, tudrin ixeddmen s ḥǧat, tudrin anida ttemlilin iɛeggalen i wakken ad sɛeddin akka lweqt. Mazal-it Dda Sliman icennu akka di taddart? Mazal-it nxeddem yid-s, enfin, akka, yiwwas i waggur, kul cehrayen akkagi, ad d-nennejmaɛ ɣur wabaḍ imukan, neɣ akka, ad d-ruḥen ɣur-neɣ, neɣ ɣur-sen, di taddart, deg uxxam, ad isiwel akkagi i yiḥbiben-is, nxeddem lqaɛdat-nni i neqqar akkenni. Donc, yettanimi tura cwiya mazal afus-is cwiya, meɛni Allah ibarek, il tient toujours. Voilà. D ayaki i yettaken ccbaḥa i taddart n Leqbayel. Mi ara mlilen iɛeggalen-agi, mi ara mlilen, ladɣa lǧil-agi la d-yettnekkaren tura, ad t-issinen, wa t-awin di ccfawa-nsen, d ayen icebḥen s waṭas. Tanemmirt-inek. Ad d-iniɣ, ad as-iseɣzef Rebbi di leɛmer-is, ad ig Rebbi ur yettḥussu ara, ur yettxaṣṣa ara, ncallah. S teɣzi leɛmer-is, s teɣzi leɛmer-ik ula d keččini. Dima di temnaḍt n Wat Yanni, ad nuɣal ɣer Mass Senḥaǧ, imi ula d netta d win iqeddcen di tɣiwant, d win iqeddcen di temnaḍt n Wat Yanni, d win yettaken afud i wid yebɣan ad qedcen di temnaḍt-agi-nsen. Azul fell-ak. Azul fell-awen, mreḥba i yinebgawen-agi i d-irzan, cerrfen taɣiwant n At Yanni i l'hommage-agi i Sliman anaẓur, Sliman Meṭref At Ɛmer, yerẓa asalu. Yerẓa asalu, c'est peut-être l'un des premiers qui a cassé les tabous. Ulamma tawacult-is, tawacult tacrift, c'est une famille honorable et très versée dans la culture. On peut en citer beaucoup dans tous les domaines. Et taɣiwant n At Yanni, il y a des nouveaux élus, ad ten-cekkreɣ aṭas i leqdic-agi i d-heggan. At Yanni s wacu i ttwassnen? Ttwassnen, ccɣel ma ad d-nini, s lfen, s la culture. Et c'est vrai que aṭas inaẓuren dagi, le groupe Afus, aṭas i iɛeddan dagi, sont inspirés de ça. Yidir, c'est vrai qu'il y a des tabous. Les mêmes tabous qu'a rencontré Slimani, iɛic-iten Yidir. Yugad tawacult ad d-icnu, et cetera. Ɛedda groupe Afus dagi, ɛeddan yinaten, il y avait une économie, at Yanni zehren. Grâce à la culture, au tourisme, à l'artisanat, à l'environnement, la culture, et cetera. Donc, aseggas-agi, ncallah, ad yili le déclic pour un renouveau i At Yanni, au bénéfice de l'environnement, de la culture, du tourisme, et ncallah ad d-tuɣal lmaḥibba gar wulawen, u tanemmirt. Tanemmirt tameqqrant i keččini. Mi ara d-nini anaẓur neɣ mi ara d-nini taẓuri, yella uẓawan, yella umeslay. Anwa mebɣir Ɛumer Yidir ara ɣ-d-yinin neɣ ɣ-d-yemmeslay ɣef Slimani deg umeslay, Slimani di tmedyazt, neɣ ayen icudden ɣer wayaki. Azul fell-ak. Tanemmirt ɣef tinnubga-ya. S lferḥ d ameqqran i d-ruḥeɣ ass-agi ɣer tejmilt-agi n Dda Sliman. Xaṭer Dda Sliman, asmi bdiɣ, asmi d-nnulfaɣ akka deg uḥric-agi n tmedyazt, d argaz i d-iyi-encouragin, wehmeɣ di la modestie-ines. Il y a des gens qui m'ont marqué. Ils sont, yernu ass-agi llan i tlata. La modestie et la simplicité de Ḥusin Uḥyun et de Dda Ḥemmic, lakked Dda Sliman, c'est, pour moi, c'est une leçon de vie. Ssneɣ-ten akka, ɣriɣ-d ɣur-sen, walaɣ la simplicité-nsen, rḥeb, reḥben yis-i, kurǧi, kurǧen deg wannect-a, ur bniɣ ara ɣef wannect-en. Je les voyais, moi, nekk, asmi meẓẓiyeɣ selleɣ-asen, seg wasmi meẓẓiyeɣ selleɣ-asen. Ttwaliɣ-ten meqqrit, asmi i ten-ssneɣ, faqeɣ belli uqbel ur sen-fkiɣ ara azal-nsen. Meqqrit ugar n wannect-nni i walaɣ deg-sen temɣer. Donc, asmi i s-tuɣal tejmilt di Tizi Uzzu, xedmeɣ-as-d yiwen usefru i Dda Sliman, tellement iɛǧeb-it usefru-nni, ass-agi ahan yeddem-it-id, yefka-yi-t-id ad t-id-ɣreɣ. Ad s-d-nsel ass-agi, mi uqbel ad d-nsel i wagi, imi d-leḥḥuɣ seg At Yiraten s At Yanni, di Taxuxt mlaleɣ-d d usefru. Ad wen-t-id-iniɣ uqbel, umbeɛd ad d-uɣaleɣ i wagi, tejmilt-agi n Dda Sliman. Ass-a nerza-d s At Yanni, ass-a nerza-d s At Yanni, d tamurt n tẓuri deg ǧǧuǧgen inaẓuren. D tajmilt i Ccix Slimani, netṛeḥḥem ɣef yiẓri, Yidir nessers-as ijeǧǧigen. Mennaɣ ndekka Rebbi, aɣ-yuɣal d tannumi, ad d-nettfekkir wid i ɣ-icebbḥen. Mennaɣ ndekka Rebbi, aɣ-yuɣal d tannumi, ad d-nettfekkir wid i ɣ-icebbḥen. Ad ak-yafu Rebbi, wagi d asefru i d-wwiɣ ass-a. Wa asefru i s-xedmeɣ d tajmilt i Dda Sliman. Rriɣ iman-iw deg umekkan-is. Mmeslayeɣ-d s yisem-is, s yisem-is netta. Acu yettxemmim ass-n. Nniɣ-as, izdeɣ i layas, acemma ur t-rǧiɣ. Lfenn briɣ-as, i kunwi umi t-ǧǧiɣ. Kul wa s nnuba-s, fi sɛeddaɣ cfiɣ. Temẓi, lǧehd, tissas, ɣef wacu ur d-wwiɣ. I nɛecq di tullas, fell-asent ttɣenniɣ. Lefraq, ccama-s, ar ass-a tt-ttawiɣ. Taqbaylit nenna-yas, ɛyiɣ ttweṣṣiɣ, f lɣerba, nnif, nnḥas, d leɛyub ttwaliɣ, almi d-yewweḍ wass, d snitra-w bḍiɣ. Ikcem-i liḥsas, am wakken ur d-lliɣ, ziɣ yerǧa-yi wass, ad ken-waliɣ, ferḥeɣ s waṭas, s ixulaf d-ǧǧiɣ, asmi bniɣ f llsas, i ẓriɣ ur ɣelliɣ, imi bniɣ f llsas, i ẓriɣ ur ɣelliɣ. Ad ak-yaɛfu Rebbi, tanemmirt-ik. Wagi d tajmilt i s-rriɣ i Dda Sliman, yuklal kter. Yuklal kter, d lɛebd yuklalen leqder, walḥemdullah, atan ass-agi inaẓuren akk mlalen-d, temlal-d tẓuri, temlal-d tasa d way turew, ncallah nessaweḍ, nerra-yas cwiṭ di lxir-is. Tanemmirt tameqqrant i keččini, imi d imeslayen s wazal meqqren i d-tefkiḍ ɣef Dda Sliman. Mi ara d-nini Dda Sliman neɣ Slimani, Sliman At Ɛmer, At Ɛmer, mi ara d-nebder At Ɛmer, tawacult neɣ d adrum yellan deg Ugni Ḥmed, seg-sen i d-yefruri Mass Miṭrif Ḥasen, Mass Miṭrif Ḥasen d win i d-yerran neɣ d win i d-yefkan le festival Raconte-Arts, anida i tettmlal tettemlili twacult n tmusni, twacult n tẓuri, d twacult yal wayen yelhan. Azul fell-ak, a Mass Metref. Azul fell-am, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. S lferḥ d ameqqran i d-telliḍ akka yid-neɣ, keččini mi ara k-d-nini Slimani. Déjà tesɛam yiwen yisem, tecrek-iken yisem, yerna tecrek-iken tẓuri, imi ula d keččini d win iqeddcen deg wannar-agi. Amek tettwaliḍ Sliman di wannar-agi? Tamezwarut akken d-nniɣ, donc, Slimani, neɣ Dda Sliman, parce que yugar-iyi dada, donc c'est un membre de ma famille. Mais d ṣṣeḥ, nekk asmi lliɣ meẓẓiyeɣ, selleɣ s yisem-is akkagi, mais ur ssineɣ ara mliḥ. Yugar-iyi quand même, illa netta yettɛic di Lezzayer. Nekkni dagi di tmurt, anda i neẓra yusa-d Slimani, ma d-yas ɣur taddart de temps en temps, lweqt-nni yettas-d rarement, mais ma d-yas, c'était un événement di le village. Nekkni s imecṭaḥ ntabaɛ akka s tmuɣli, mais on n'osait pas trop l'approcher neɣ lui parler, parce que yugar-aɣ zik, nettsetḥi imeqqranen, on n'osait pas. Nekkini ssneɣ-t plutôt segmi d-yuɣal, ẓriɣ netta il a eu une carrière assez fulgurante, une carrière, une belle carrière, mais elle a été trop courte. Iɣenna une vingtaine de chansons, puis il a coupé de façon vraiment, je dirais, brutale pour ayɣer, parce que ixeddem di ṣṣeḥra, il a choisi aɣrum, voilà, akken d-nnan zgelli, il a choisi tudert. Ccna ur iceččay ara. Voilà, donc iḥbes une trentaine d'années, iruḥ presque nettu-t cwiya, mais même tuɣac-is ggrant-d deg wannar, sellen lɣaci, et cetera. Mais netta le personnage, neɣ la personne, nettu-t cwiya. Asmi d-yewwi la retraite, brusquement, yuɣal iḍher-d di taddart, yettas-d, yezga ɛinat. Et c'est là que je l'ai vraiment connu, parce qu'après, il m'a contacté, donc nqeṣṣer sur plein de choses, et cetera. Plusieurs fois, ruḥeɣ s axxam-is, nsiɣ deg uxxam-is, ɛinat. Et j'ai senti en lui quelqu'un qui voulait un peu revenir s annar, se faire un peu, ɛinat. Donc, yebda même waqila ihegga-d yiwet, un CD, amek i s-qqaren, tizlit waqila, neɣ? Un CD, aḍebsi, un CD, voilà. Aḍebsi, ouais. Neɣ tizlit, c'est une chose. Voilà, donc, ihegga même un CD, je sais pas s'il l'a proposé à un éditeur, neɣ ala. Donc, yuɣal-d s annar, et c'est là que je l'ai vraiment connu. Ssneɣ Dda Sliman, donc, nettqeṣṣir, nettmeẓra plusieurs fois, soit Alger, soit surtout deg Bni Ahmed. Et c'est là que j'ai connu le personnage. Je connaissais l'artiste, mais pas le membre de ma famille qui est là. Donc, acu ad d-iniɣ ɣef Dda Sliman, c'est d argaz lɛali, c'est un grand artiste. C'est un personnage attachant. Awal i d-nnan fell-as imezwura, acu yettaɛǧaben deg-s, c'est l'humilité. Et l'humilité, c'est pour un artiste, pour un écrivain, neɣ ayen, c'est ce qui rend la personne grande. Voilà, ternu-yas di ccan, deg winat, que ma yella yiwen yettɣimi simple, alors que netta yiwen i yellan d ameqqran. Voilà. Atan acu zemreɣ ad d-iniɣ ɣef Dda Sliman. Mi ara d-nini Metref Ḥasen, ad d-nini le raconteur. Keččini txeddmeḍ akken ad d-mlilen inaẓuren, u ad d-mlilen iɛeggalen. Ur tettmenniḍ ara akka ad twaliḍ Dda Sliman di tezrigin, le raconteur akka i la d-ileḥḥun? Merci pour la question, parce que tefkiḍ-iyi-d l'occasion ad d-ḥkuɣ une anecdote. Asmi nettheggi raconteur di taddart n Ssaḥel. Donc, nekkni ma nheggi le festival raconteur, nettruḥu plusieurs fois au village-nni pour discuter avec les villageois, le comité de village, les associations locales, amek ara npréparer le festival, quelles sont les caractéristiques du village, et cetera. D acu i tettmennim ad yili ɣur-wen, ulamma nesɛa le programme-nneɣ, mais nrennu-d le programme du village, neɣ les besoins-nsen, ce qu'ils veulent avoir dans leur festival. À un moment donné, mi nekfa la réunion-nni akk taddart, neffeɣ-d akkagi, la salle de réunion-nni di lǧameɛ i tella. C'est la salle du comité de village. Neffeɣ-d akka, armi d-yusa yiwen d'un certain âge. Après, yenna-d waqila le président du comité de village, yenna-k, ur bɣiɣ ara ad hedreɣ di la réunion zgelli, mais nekkini atan acu nettmenni nekkni s imɣaren, la génération-nneɣ. Yenna-k ma nettaf ad ɣ-d-tawim un chanteur am Slimani. Wallah, akka, c'est juste incroyable. Non, ma wwiɣ-awen Slimani, ad tferḥem, c'est sûr. Yenna-k, wallah, ur ɣ-t-id-tawiḍ ara. Nniɣ-as, yeshel. J'ai formé le, atan dagi, j'ai formé le numéro n Dda Sliman, dɣa sawleɣ-as, nniɣ-as, ad k-d-sɛeddiɣ yiwen ad ihder yid-k, ayen. Et il est venu, akkagi d-yusa ɣur raconteur, il a, ur iɣenni ara sur scène, iɣenna di l'off, donc, à côté, avec winnat, Sliman Belḥerrat, illa Riyaḍ, illa winnat, ṭṭfen yiwet lḥara, xedmen tameɣra-nsen, et d'ailleurs, sur YouTube, elle a fait le buzz, la vidéo-nni. Voilà, donc Slimani di Raconte-Arts, daɣenni, pour l'anecdote aussi, une deuxième anecdote, il faut savoir que Raconte-Arts-nni nexdem 10e anniversaire deg At Yanni. On organise une très belle soirée, un spectacle à domicile. On a introduit ça dans notre festival, des spectacles à domicile. Et deg At Yanni, nextar axxam n Slimani, on a organisé une soirée mémorable. Il y avait lweqt-nni bac ad d-tawiḍ Si Muḥ ad yecnu, voilà, Si Muḥ, c'est quelqu'un qui évite un peu le, donc il y avait Si Muḥ, il y avait Rabeḥ Inaṣliyen, il y avait, bon, Slimani, il y avait ula d aḍeggal-iw, Keccar Brahim, jamais ẓran lɣaci belli yecnu, iɣenna s la tuɣac, ack-iten, et d'autres artistes, ula ma cfiɣ, parce qu'il y avait un plateau, je crois que nekfa à 4 heures, neɣ 5 heures du matin. Et c'est di lḥara. Oui, yella lɣaci, mais non, naqal bɣan ad kecmen même lɣaci, armi s-nniɣ à un moment donné, un œuf ne peut prendre, tzemreḍ ad tkecmeḍ azger di tmellalt, dayen, yeččur uxxam, on n'avait même pas où mettre les pieds, et cetera. Donc, nniɣ-asen, aɣ-semḥem kan, tagi, c'est une soirée qui n'était pas au programme, hein. C'est-à-dire, même akken nniɣ ɣer gar-awen, neɣ ila, nniɣ-as, tagi, c'est une soirée, en principe, c'était nextar une journée où les artistes voulaient se reposer un peu, mais nenna-yas ad nexdem un truc, et il y avait un monde fou, et c'était une soirée mémorable, voilà. Il y avait, je crois, Belɛid Tagrawla, il y avait, enfin bref, il y avait plein d'artistes. Tagnit tettunefka akken nesteqsi ɣef le Raconte-Arts, tazrigt, acḥal ayagi ur tt-nwala ara imi yella unfafad n lkuruna, i yeǧǧan akken le Raconte-Arts ur yettili ara. Ad yili useggas-agi le Raconte-Arts? En principe, mazal, on n'a pas pris de décision officielle, mais nejmeɛ, il y a une semaine, ɣef le sujet-agi, ɛla xaṭer twalam 3 snin-agi i neḥbes, et c'est difficile de reprendre un événement am Raconte-Arts, hein, parce que c'est un événement anda llant aṭas les contraintes, ama matériel, ama, acu ad iniɣ, yeḥbes déjà parce que d le corona. Yeḥbes, après, il y a eu d'autres contraintes qui ont fait qu'on n'a pas pu le reprendre cette année, par exemple. Aseggas-a nebɣa ad nuɣal, mais ad nuɣal s une édition nationale kan. D'accord. Parce que à l'international, voilà, il y a un décret différent, c'est un peu, mais ça, on va négocier avec la direction de la culture pour voir dans quelle mesure on pourra. Xaṭer c'est compliqué déjà, les invitations, ilaq ad tent-tceggeḍ 3 mois avant. Avant. Et quand on sait di Raconte-Arts, il y a jusqu'à 120 artistes étrangers, imaginez un peu acḥal ad nerǧu bac ad nesɛu les réponses pour construire notre programme. Donc ça va être compliqué, mais ad nwali. Tamurt-nneɣ tesɛa inaẓuren. Avec la direction de la culture. Hein? Tamurt-nneɣ tesɛa inaẓuren, tma nezmer ad nexdem s... Il faut savoir que Raconte-Arts, il a eu son succès avant ad yuɣal international. Les premières éditions, bon, c'est vrai qu'il y avait toujours deux, trois étrangers, mais c'était un festival national. Et dès le départ, la première édition, iban-d belli c'est un festival qui est un peu différent dans sa forme, dans un truc. Donc, effectivement, nezmer ad nexdem une édition nationale qui sera aussi réussie que toutes les éditions iɛeddan. Voilà. Tanemmirt tameqqrant i keččini. Mass Nḥaǧ, aql yebɣa ad d-yini kra. Ur t-id-yenni ara zgelli? Bɣiɣ kan ad d-rnuɣ yiwen wawal. Wellah ma ad bedreɣ, neɣ ma xemmeɣ i Slimani, ttmektiɣ-d mmi-s Nazim. Idewwer di l'office tourisme-nni yid-neɣ, yiwen uqcic akkenni. Yuɣal après, il est mort accidentellement, dommage collatéral, la décennie noire di Bab Lwad. Paix à son âme. Fell-as talwit, s teɣzi leɛmer n Dda Sliman, s teɣzi leɛmer-nwen kunwi merra i iqeddcen akka deg wannar-agi, imi akken d-nniɣ, tafat yes-wen i tt-nettwali. Tanemmirt-nwen. Tadwilt-nneɣ dima tettkemmil, ad nuɣal ɣur-wen s inebgawen n lḥerma nniḍen, tura ara d-ilin yid-neɣ. Mini-jupe a Faṭima, tif-itt aṭas tqendurt, ad tneqseḍ di lqima, teẓra a yelli-s n tmurt. Mini-jupe a Faṭima, tif-itt aṭas tqendurt, ad tneqseḍ di lqima, teẓra a yelli-s n tmurt. Allah ibarek a tilemẓit, fkan-kem-id idurar, lketṛ uɛaned diri-t, ayɣer tɛerraḍ i tgecrar? Allah ibarek a tilemẓit, fkan-kem-id idurar, lketṛ uɛaned diri-t, ayɣer tɛerraḍ i tgecrar? Ssir-im ucbiḥ ṣrit, wetma nnif mačči d urar. Zzin-im ucbiḥ ṣrit, wetma nnif mačči d urar. Mini-jupe a Faṭima, tif-itt aṭas i tqendurt, ḥader ad tneqseḍ di lqima, tuṣra a yelli-s n tmurt. Mini-jupe a Faṭima, tif-itt aṭas i tqendurt, ḥader ad tneqseḍ di lqima, tuṣra a yelli-s n tmurt. Ur ttɛanad tiṛumyin, bɣant llebsa teqmeḍ, kemmini ḥdeq i sin, meyyez ansi d-tefrurxeḍ. Ur ttɛanad tiṛumyin, bɣant llebsa teqmeḍ, kemmini ḥdeq i sin, sin ansi d-tefrurxeḍ. Telha tuṣra n zzin, d lehl-im ay tesferḥeḍ. Telha tuṣra n zzin, d lehl-im ay tesferḥeḍ. Mini-jupe a Faṭima, tif-itt aṭas tqendurt, ḥader ad tneqseḍ di lqima, tuṣra a yelli-s n tmurt. Mini-jupe a Faṭima, tif-itt aṭas tqendurt, ḥader ad tneqseḍ di lqima, tuṣra a yelli-s n tmurt. Llebsa tuqmiḍt tefḍeḥ, deg-s ur d-teqqim tuṣra, lukan meqqar d ay tecbeḥ, bnadem ad yessusem kra. Llebsa tuqmiḍt tecbeḥ, deg-s ur d-teqqim tuṣra, lukan meqqar d ay tecbeḥ, bnadem ad yessusem kra. Muqel kan abrid n ṣṣeḥ, lefḍiḥ ur tt-nqebbel ara. Muqel kan abrid n ṣṣeḥ, lefḍiḥ ur tt-nqebbel ara. Mini-jupe a Faṭima, tif-itt aṭas tqendurt, ḥader ad tneqseḍ di lqima, tuṣra a yelli-s n tmurt. Mini-jupe a Faṭima, tif-itt aṭas tqendurt, ḥader ad tneqseḍ di lqima, tuṣra a yelli-s n tmurt. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Sliman. Tajmilt i Slimani tettkemmil akk d inebgawen n lḥerma, ad iniɣ akken d inaẓuren merra, d wid yecnan, icennun merra, d wid iqeddcen di tmusni, d wid iqeddcen deg umeslay n tmaziɣt, d win iqeddcen di tudrin, imi d tudrin i d-yettaken taẓuri, d tudrin i d-yettaken i inaẓuren. Di tazwara, ad nezwir s Mass Lusif, ula d netta d anaẓur icennun ccna icebḥen. Yecrek-it la scène plusieurs fois dagi deg At Yanni akked Slimani, ma ur ɣliḍeɣ ara, ad ɣ-d-yehder ɣef wayagi. Azul fell-ak. Azul fell-am, mselxir fell-awen, ad iniɣ Berbère Télévision, azul fell-awen ɣur-neɣ ɣer dagi ɣer At Yanni, bla ma ttuɣ imsefliden i ɣ-d-ittwalin akka lawan-agi. Kini Samir Lusif, je suis chanteur, auteur, compositeur, interprète, si Tensawt, n tɣiwant n At Yanni, bien sûr. Dda Sliman aṭas i ɛiceɣ yid-s, kini ɛiceɣ yid-s, u aṭas i d-refdeɣ sɣur-s. Dda Sliman, c'est quelqu'un de bien. Tawwurt-is daymen telli, leɛmer d-irri albaɛḍ. Aṭas i cniɣ deg uxxam-is. Aṭas i cniɣ, iḥemmel ccna. Plusieurs fois, chaque fois ma yebɣu akkagi ad nxemmel une petite soirée akka deg uxxam-is, akka ad d-isiwel akk les amis-ines. Donc nxeddem les soirées daymen presque deg uxxam-is. Ḥemmleɣ ad cnuɣ tuɣac-is, à chaque fois, ma cnuɣ, ama ad ruḥeɣ ɣer radio, ama akka des galas, akkagi, sur scène, neɣ d acu, daymen cnuɣ une chanson-ines, daymen. La dernière fois, yefka-yi même une chanson, ur tt-yecni ara. Eh ben, yefka-yi-tt, yenna-k attan taɣect-agi, ad k-tt-fkeɣ ad tecnuḍ, donc aql-i tt-prépariɣ, en même temps ad tt-heggiɣ i jdid, ncallah ad t-xedmeɣ, ma yebɣa Rebbi. Ata. D ayen ara yesferḥen Dda Sliman, imi neẓra akken yella aḍris n ccna-ines neɣ aḍris n tezlatin-is i s-yura Mass Kamal Ḥmadi, llan wid i s-yura Ben Muḥemmed, nettmenni-asen teɣzi leɛmer merra, lameɛna llan iḍrisen yura netta, Ur ten-yexdim ara, atan tenniḍ-d akken yefka-yak-tt. Oui. Tagnit ad d-tban tezlit-agi. Oui, aṭas n tezlatin i yeǧǧa akkagi ur tent-icni ara. Yenna-yi-d akken tefka ad tent-txedmeḍ, ad tent-cnuɣ. Donc, yefka-yi-d une chanson, aql-i ad tt-heggiɣ, ad tt-xedmeɣ, ad tt-prépariɣ. Et voilà. Tanemmirt tameqqrant i keččini, afud igerrzen, massa asensel i tezlit-agi. Merci beaucoup. Tanemmirt-ik. Ad nuɣal ur Mass Ḥamid Laḥlu, netta d win yessnen Dda Sliman, d arfiq n ubrid-is. Azul fell-ak. Mikru ẓaẓit di leɛnaya. Tajmilt yakk i wagad d-yusan ɣur tegnit-agi, akka s-nerra tajmilt i Sliman. Yettwassen Sliman Slimani, sa Sliman Maître At Ɛmer. Nekk cfiɣ-d asmi d-teffeɣ taɣect tamezwarut-ines, am ssneɣ isem-is tina Taɛemruct. Lliɣ au lycée. Din din, nerfed-itt ncennu-tt armi tiḥdayin-nni nekk yakk qqareɣ, lycée Amirouche, tura yuɣal Faḍma n Sumer. Xedment-tt d la chorale. Ayɣer tt-ṭṭfent d la chorale? Axaṭer d taɣect i iɛeǧben aṭas lɣaci. Teɛǧeb-iten. Si ɣer-s, neffeɣ si lycée, nruḥ l'école normale. Di l'école normale, daɣen tiḥdayin yellan yid-neɣ, yerna mačči d tidak n lycée. D acu n taɣect i xedment di la chorale? Kemmini a Taɛemruct. Teffeɣ-d taɣect i iɛeǧben lɣaci armi la tt-xeddmen di les chorales. Tagi d tamezwarut. Nekk ttwaliɣ Sliman, aql-aɣ tanudda, à peu près le même âge. Hedren-d yakk zgelli, ayen d-ihder Monsieur Ḥelwan, ayen d-ihder Monsieur Ayt Mangellat, Abdelwahab fell-as, c'est une découverte. Aṭas i d-nufa n lecɣal. Nekk ttwaliɣ axaṭer lweqt-nni, Slimani, le chanteur, les pattes, tacebbubt, neqqar-as, il est jeune, il est jeune akkagi, mi ufiɣ la jeunesse-nni-ines, une jeunesse sage, ad wen-d-iniɣ acimi. Yenna-yas Yidir ad d-tecnuḍ taɣect, yenna-yas ala, nekk ur ttcennuɣ ara. Mačči d aseqqar. Mer d wayeḍ balak ad s-yini, abba, awi-tt-id, ad iḥir. Yefka-yas-d Kamal Ḥemmadi taɣect tis snat, isem-is taɣect-nni, yenna-yas ur ttcennuɣ ara, ur d-tesbiḥ ara ɣef lxaṭer-iw. Lemmer d wayeḍ ad s-yini, aha kan awi-tt-id. Iban-d, c'est un bonhomme humble. Il a beaucoup d'humilité. Llant tuɣac-nni akk i d-yessufeɣ, nekkni lweqt-nni d ilmeẓyen, neqqar, nniɣ-awen-d au lycée, nettaṭṭaf-itent, ncennu-tent, armi d asmi i ssneɣ Slimani akken yelha. Xaṭer nettwali Slimani d acennay, nettwali Slimani d mmi-s n tmurt-nneɣ, d aceɛbi. Ufiɣ ixdem am icennayen merra, ma beddun cwiya, si ɣer-s ad ten-tafeḍ, ils prennent de l'envol. Tuɣac yakk i d-yecna lhant, mais taɣect i yi-iɛeǧben tura nekkini, ufiɣ yani c'est de la poésie, c'est un texte de haute facture. Asmi s-irra Riyad tajmilt deg uxxam-is, ma ur ɣliḍeɣ ara en 2019. Ma ur ɣliḍeɣ ara, c'était en 2019. Ḥeḍreɣ, ɛerḍen-iyi-d. A tazdayt n ttmer. Ama sur le plan artistique, texte, ama sur le plan musical, ad s-iniɣ i Sliman, bravo. Ḍmiɛeɣ, ncallah, ad tt-id-yawi ass-agi, ad as-nsel. Atan acu ad d-iniɣ ɣef Sliman, ad yezɣez Rebbi di leɛmer-is, ncallah. Tanemmirt tameqqrant i keččini. Nuɣal ɣer yinaẓuren. Mass Larbi Igawawen, azul fell-ak. Mass Larbi Igawawen, d acennay, neɣ d anaẓur yecnan daki n taddart n At Leḥsen. Yexdem aṭas akked Brahim Izri, ad fell-as yaɛfu yerḥem. Ass-agi iruḥ-d i wakken ad s-yerr tajmilt i Dda Sliman. Azul fell-ak, Mass Larbi. Azul fell-am. Azul i wigad akk i d-yettwalin tiliẓri n Berbère Télévision. Uqbel ad d-bduɣ ameslay, ad d-cekkreɣ aṭas, aṭas wigad d-iheggan tajmilt-agi i Dda Sliman, axaṭer yuklal-itt aṭas, aṭas. Ad d-cekkreɣ xali Riyaḍ aṭas i yuzzel, yakk d tɣiwant n At Yanni. Nekkini, acu ad d-iniɣ ɣef Dda Sliman? Dda Sliman, ssneɣ-t uqbel ad nemyussan. Amek? Amek uqbel ad nemyussan? Asmi cfiɣ ɣef yiwet taɣect, yenna-k-nni mesnat ccrab. Asmi tt-icna netta, nekkini sɛiɣ di leɛmer-iw 9 snin. Donc, atan meḥsub, acuɣer i m-d-nniɣ, ssneɣ-t uqbel ad nemyussan. Ssneɣ-t di temẓi, aṭas i ɣ-ihuzz s tuɣac-is. Di taggara-yagi, semlalent-aɣ kra n tmeɣriwin. Kra n tmeɣriwin dagi di taddart, deg At Leḥsen, dagi deg Ugni Ḥmed. Voilà. Ad s-iniɣ i Dda Sliman amulli ameggaz, ttmenniɣ-as teɣzi n leɛmer. Ncallah, mazal ad aɣ-d-irnu kra n tezlatin, neḥwaǧ-it. Am ass-a ken-wali txedmem tizlit kif kif ula d kenwi. Et pourquoi pas? Ncallah. Et pourquoi pas? Ma yessaweḍ-aɣ lwad, acuɣer ala? Ncallah. Voilà. Tanemmirt tameqqrant i keččini, s teɣzi leɛmer-ik ula d keččini. Ad s-nɛawed ad s-nini amulli ameggaz i Dda Sliman. Dima deg unaẓuren, mi ara d-nini groupe amedyaz neɣ agraw amedyaz, ad nebder Mass Ḥmimic Ḥamani, azul fell-ak. S umata. Acu ad d-nini f Slimani, ça veut dire, kunt cfiɣ ara mliḥ parce que je suis jeune. Sɛiɣ-d akka ismektiyen. Zik selleɣ-as di la radio, parce que je suis un artisan bijoutier. Mini-jupe Faṭima, din i t-ssneɣ. Ce n'est qu'après i t-ssneɣ akka di le visage. Mi tesleḍ teẓriḍ netta n At Yanni? Bien sûr. Mais tura ssneɣ-t mliḥ, axaṭer tura atan daki yettili gar-aneɣ. Voilà, s-iniɣ teɣzi n leɛmer. Ncallah ad nkemmel deg ubrid-is, parce que c'est un excellent artiste. Il est modeste, il est simple. Akka, nḥemmel tuɣac-is, nḥemmel ayen i ixeddem. Netta beaucoup plus le style-ines, Kamal Ḥemmadi, tout ça. Iḥemmel cceɛbi. C'est dans le style-nni. Yenna-yak netta mi yebda taẓuri, yebda-tt isell i Dda Sliman Ɛazem, ad fell-as yaɛfu yerḥem. Mi iruḥ ɣer Lezzayer, yenna-yak anida lliɣ di Bab Lwad, dinna i yebda yezzuzun ccna n cceɛbi, ameẓẓuɣ-is dinna, neɣ ccna n cceɛbi-agi, seg wass-nni i s-d-yenṭeḍ. D'ailleurs, mi ara nsell Dda Sliman, ad nwali akken yella, neɣ ad nesmeḥses akka les airs n cceɛbi-nni di ccna-ines. Bien sûr, bien sûr. C'est l'ancienne école. Aywa. Lḥaǧa n zik. Nsell daɣen le style, je sais pas, Lḥesnawi, wiki akk. Ulamma mačči d annar n ccna-nni keččini, lumeɛna tḥemmleḍ ad tesleḍ, tḥemmleḍ ad tecnuḍ tizlatin. C'est normal. Neṭṭef tigejda, Dda Sliman, neṭṭef deg-s. Anaẓur, chanteur yakk, un artiste akkaki, ilaq ad isel akk i kullec. Ad isel i cceɛbi, ad isel i le moderne, ama d Yidir, ama d Brahim, Brahim Izri. Voilà, xaṭer seg-sen akk ad d-tagmeḍ. Xaṭer ur tezmireḍ ara ad d-teffɣeḍ kan akkaki weḥd-k, ilaq am ad tesliḍ i wiyaḍ. Ilaq ad d-tagmeḍ sur wiyaḍ. Mais bien sûr. Anwa ur nesli ara Sliman Azem, Slimani, Lḥesnawi, c'est normal. Tanemmirt tameqqrant, nettmenni-ak afud igerrzen, imi ula d keččini tewwiḍ-d amecwar, neɣ amecwar i la tbennuḍ di lfen, nessaram-ak ad yuɣal ad yimɣur, kulci bdu-d mecṭuḥ. Nettmenni-ak teɣzi leɛmer ula d keččini, amecwar ɣezzifen am umecwar d-yewwi Dda Sliman, ulamma ur ɣezzif ara umecwar n Dda Sliman, lmeɛna-s yeḥbes zik ccna-nni-ines, lumeɛna ar tura yella l'impact-nni-ines, ar tura llant tezlatin-ines. Ad d-fkeɣ akken Dda Sliman, Remḍan-nni iɛeddan, taddart n At Lḥsen theggam-d tameɣra, neɣ theggam-d sseḥǧa anida mlalen inaẓuren. Dda Sliman yewwi-d tizlatin-is, ad nwali akken merra timɣarin, cnant-d s tizlatin-is, ḥefḍent tizlatin-is, u ferḥent, nnant-ak, neɛya deg ujdid, awit-aɣ-d aqdim, akken wala akken timɣarin ḥemmlent akk tizlatin-nni, Mini-jupe a Faṭima. D aya kan, wali l'impact d'un artiste, ɣas netta iɣab, ɣas netta iruḥ, xaṭer yal wa ayɣer i iruḥ, yal wa ayɣer ijbed iman-is, wa yebɣa ad yestafu, wa axaṭer lfenn-agi ur d-yettawi ara aɣrum, lumana l'impact-nni-ines yegra-d. Nettmenni-as teɣzi n leɛmer i Dda Sliman, u tanemmirt tameqqrant kenwi i d-yellan yid-neɣ. Neffeɣ cwiṭ seg wawal, ad nuɣal ɣer tezlit, imi Mass Samir Lusif ad ɣ-d-yawi tizlit Ixaq wul-ines yehbel. Ad s-nsel ṣṣut-is, lumeɛna qbel ad s-nsel, ad k-seqsiɣ akken, tizlit-agi i textareḍ, le choix-inek ayɣer ɣer tezlit-agi i iruḥ? Pratiquement tuɣac n Dda Sliman akk lhant. D acu tagi, tusa-yi-d xfifet u teshel, u ḥemmleɣ-tt s taɣect-agi. Tagi d yiwet n tezlit i s-yura Krubi Meqqran, ad t-idker Rebbi s lxir, ad sellmeɣ fell-as. Donc, tagi, ass-agi xtareɣ i wakken ad tt-id-cnuɣ. Wa s-iniɣ Dda Sliman amulli ameggaz, ncallah ad yessexzef Rebbi di leɛmer-ik, ncallah, merci beaucoup. Ixaq wul-ines yehbel, ara d-nsel akka tura ṣṣut n Lusif Samir di lxaṭer-nwen. Ad d-iniɣ yiwen umeslay kan meqbel ad nebdu ad necnu, nekk d umeddakel-iw Samir Lusif. Ihi win yuran, c'est-à-dire taɣect-agi, Ixaq wul-is yehbel, naqal ad yili dagi yid-neɣ ass-agi. Si Meqqran Kerrubi, mmi-s n taddart-iw. Lakin ɣef 4 n ṣṣbeḥ, bon, alors, il a reçu une mauvaise nouvelle, c'est-à-dire, il y a sa femme qui a eu un AVC. Donc, ɣef 4 n ṣṣbeḥ i iruḥ meskin. U ncallah ad as-d-ifk Rebbi ccfa i tmeṭṭut-is. Voilà, hada ma kan. Ixaq wul-ines yehbel, ula d ṣṣut yenneqḍaɛ. Iẓri-s imeṭṭi yeḥmel, mi s-ifut wayen yeḍmeɛ. Ixaq wul-ines yehbel, ula d ṣṣut yenneqḍaɛ. Iẓri-s imeṭṭi yeḥmel, mi s-ifut wayen yeḍmeɛ. Tewwurt leɛbad merra f ṭwaqi. Qqaren-as a tacbaḥt n tmurt, mreḥba atan ukursi. Mi d-teffeɣ deg imi n tewwurt leɛbad merra f ṭwaqi. Qqaren-as a tacbaḥt n tmurt, mreḥba atan ukursi. Ziɣ nessa ass-a mechur, mi lɛebd s yisem-nni. Ziɣ nessa ass-a mechur, mi lɛebd s yisem-nni. Ixaq wul-ines yehbel, ula d ṣṣut yenneqḍaɛ. Iẓri-s imeṭṭi yeḥmel, mi s-ifut wayen yeḍmeɛ. Ixaq wul-ines yehbel, ula d ṣṣut yenneqḍaɛ. Iẓri-s imeṭṭi yeḥmel, mi s-ifut wayen yeḍmeɛ. Taqcict tewweḍ 19, deg lexḍaben tettawi. Leɛbad wehmen, qqaren ɛlac, ɛni ixuṣ leflani. Taqcict tewweḍ 19, deg lexḍaben tettawi. Leɛbad wehmen, qqaren ɛlac, ɛni ixuṣ leflani. Ziɣen textar gar warrac win yeqqaren di lycée. Ziɣen textar gar warrac win yeqqaren di lycée. Ixaq wul-ines yehbel, ula d ṣṣut yenneqḍaɛ. Iẓri-s imeṭṭi yeḥmel, mi s-ifut wayen yeḍmeɛ. Yeffeɣ-d weqcic ijemmel, yettnadi ad yerr axxam. Yenṭeq a yemma hmel, lextyar ass-a nuddam. Yeffeɣ-d weqcic ijemmel, yettnadi ad yerr axxam. Iṭṭeq yemma hmel, xyar ssanunda, lewṣayef yelli-s n laṣel, tinna ara ixedmen lewqam. Lewṣayef yelli-s n laṣel, tinna ara ixedmen lewqam. Ixaq wul-ines yehbel, ula d ṣṣut yenneqḍaɛ. Ẓri s imeṭṭi yeḥmel, mi tt-ifut wayen iḍemɛen. Mi yezweǧ weqcic tesla, attan tebḥet tḥeyyer. Ifut-itt wayen i terǧa, ula d zdig uḥebber. Mi yezweǧ weqcic tesla, attan tezga tetḥeyyer. Ifut-itt wayen i terǧa, ula d zdig uḥebber. Attan teggra-d teṭṭama deg win zik i teḍfer. Attan teggra-d teṭṭama deg win zik i teḍfer. Ixaq wul-ines yehbel, ula d ṣṣut yenneqḍaɛ. Iẓri s imeṭṭi yeḥmel, mi tt-ifut wayen i teḍmeɛ. Ixaq wul-ines yehbel, ula d ṣṣut yenneqḍaɛ. Iẓri s imeṭṭi yeḥmel, mi tt-ifut wayen i teḍmeɛ. Tanemmirt a Samuel. Merci beaucoup, Dda Sliman. Ma yella kra i din ɣelṭ, ad aɣ-tsamḥem, hada ma kan. Dima yid-wen di tejmilt i s-yuɣalen neɣ i la s-yettuɣalen i Slimani, Dda Sliman, ilmend n umuli-ines, ad s-nini s teɣzi n leɛmer-ik, inebgawen n lḥerma nniḍen i d-yellan yid-neɣ i wakken ad as-rren tajmilt. Mi ara d-nili inebgawen n lḥerma, ad d-nili Ṭaleb Ṭaher, azul fell-ak. Azul fell-am. Azul fell-awen akk, igad iḥeḍren dagi. Aql-i s lferḥ d ameqqran i d-ruḥeɣ ɣur tejmilt-agi n Slimani. Slimani, deg yiwet n tegnit, d yiwen ufennan i ssneɣ aṭas aya, di ccna-ines, les années 67, 68, 69. Tusemma nekker-d avec son répertoire, beaucoup plus avec ses chansons. Tizlatin i yecna zik. Yuɣal seg-s ɣer da, tura aql-aɣ nettemlili-d. Yeɛni si zman aqdim nekk yid-s d aḥbab, ah? Yeɛni pour ne pas. Ihi aql-aɣ nusa-d s lferḥ d ameqqran i d-ruḥeɣ nekkini, avec une très grande joie. Atan ufiɣ-t-id, mazal-it meẓẓi, ah? Il est encore jeune. Xaṭer nekk ɣelbeɣ di leɛmer. Tfehmeḍ-iyi? Tidet. Netta tura la yekcem 38, 39 sna. Qrib. Akkenni, 39. Aql-i di 91 sna, ncallah. Qrib. Allah ibarek. Allah ibarek fik. Tura ma bɣiɣ ad necnu nekk abruy. Ilaq ad necnu cwiṭ abruy. Ilaq. Nemmekti, bac ad nemmekti yiwet n tnaẓurt tameqqrant. Anisa, Anisa, ad tt-idker Rebbi s lxir. Ttmenniɣ, ncallah, teɣzi n leɛmer, lakin di ṣṣeḥḥa. Voilà, di ṣṣeḥḥa. Donc, nekk yid-k ad necnu abruy si tezlit Lfiraq d gma-s lmut, rẓag amzun d ilili. Yusa-d icenfa tafsut lwerdi neẓẓa yeɣli. Ay ul-iw ṣber sɛut, mi qqaren ṣber d lɛali. Dɛut a leḥbab dɛut, ad d-yas weɛzizen fell-i. Ad tfak lɣerba fell-i. La, la, nekk qqareɣ-as ad tfuk lɣerba fell-i. Nettat teqqar-d ad d-yas weɛzizen fell-i. Voilà. Ula nekk aql-i ttsellimeɣ ɣef Anisa. Anisa, comme, bon, nettat tezdeɣ di Lezzayer. C'est une voisine à moi. Nettat n Ttlata, Ttlata n Si Ɛli Bunab. Nekkini ukessar-nni kan, ça fait on se voit kan de temps en temps, nettemẓra nekk yid-s. Ttsellim fell-as. Ad s-iniɣ s teɣzi n leɛmer-im, i Anisa, nettat c'est une mézagère. Mézagère. Akka. Aql-i ttsellimeɣ fell-as sslam d ameqqran. Ihi ad necnu. Non, mais ilaq ad npréciser belli Anisa, bon, belli lfen teṭṭeḍ-it deg ubibrun. Oh oui, akka. Oui. C'est-à-dire seg wasmi tella taqcict tamecṭuḥt. Nettat, la réalité au biberon. Exactement. Voilà. Donc, d ccna i tt-ihuzzen di dduḥ-nni-ines. Voilà, exactement. Aql-i ttsellimeɣ fell-as. Iman-is. Voilà. Il a un joli répertoire quand même. Ah, comment ? Un grand répertoire. S taɛrabt, s teqbaylit. Atan ad k-d-iniɣ. Très bien. U ma c'est une comédienne daɣen. Mliḥ. Ata. Dda Sliman, amek armi txedmeḍ tizlit-agi akked Anisa umi nessawaḍ sslam ula d nettat? Mi nekk d Anisa mačči ala tagi nexdem. Nexdem aṭas. Nebda asmi nesɣenni, bon, alors, ɣef yiɣriben, awit-id a ṭṭyara. Awi-yi, awi-yi, on était, enfin, moi, j'étais jeune. Voilà. Mbeɛd neqqim kan di la ligne-nni, neqqim kan di la ligne-nni, donc on chantait toujours, yani la séparation, la séparation, l'éloignement. Ben, d ayen illan tura, d ayen ay ilin azekka, toujours, toujours. C'est-à-dire, bon, teswira belli les hommes allaient chercher ce dont le foyer a besoin, d acu i yeḥtaǧ wexxam. Donc, ilaq ad iruḥ akkin di lɣerba, donc ad yeǧǧ arraw-is, ad yeǧǧ, c'est-à-dire ad yeǧǧ tameṭṭut-is, ad yeǧǧ arraw-is, ad yeǧǧ lwaldin-is, ad yeǧǧ tamurt-is, ad yeǧǧ leḥbab-is. Voilà, donc necna-d irkul ɣef cci-agi. Hata. Tanemmirt tameqqrant i keččini. Ur ẓriɣ ara ma ara ɣ-d-tawim akka en a cappella tizlit-agi, neɣ ad nerǧu ad tt-id-nawi s uẓawan. Awa, nerǧu ad yili cwiṭ usṭenṭen. Atan dagi, arǧu kan, ala xaṭer atan dagi xali Riyaḍ, ula d netta d afennan. Bon, ur ẓriɣ ara ma teslam i yiwet tezlit-ines. Bon, parce que anda twaliḍ Riyaḍ, dɣa ad d-tafeḍ Slimani daɣen. Donc netta icennu yiwet tezlit, iqqar Sala d Mala, wwin abrid ɣer tala. Akka a Riyaḍ neɣ ala? Alors nekki nuɣal Sala d Mala tura. Voilà, alors anda yella Slimani ad yaf Riyaḍ. Anda yella Riyaḍ yella Slimani. Dɣa s-nefk awal i xali Riyaḍ. Amandol s leɛqel, nekk d Ṭaleb Ṭaher, ad d-necnu abruy. Ad s-nefk awal i xali Riyaḍ, imi netta as-tuɣal tejmilt ula netta, imi d netta gar iɛeggalen i d-iheggan tajmilt-agi i Dda Sliman. Xali Riyaḍ, azul fell-ak. Azul, azul a Tilelli, azul akk i yimsefliden, wigad i yettabaɛen, donc, Berbère Télévision. Ad iniɣ ansuf akk i yinebgawen n lḥerma i d aɣ-d-irran i teɣri, imi ten-id-neɛreḍ ur tejmilt-agi n Dda Sliman. Tajmilt nekkini, toujours avant ad bduɣ awal, ttarraɣ tajmilt i wigad i yettarran tijmilin, axaṭer tajmilt i wass-agi, ma rriɣ-tt, ad d-bedreɣ yiwen waggal, ahat ur t-nwala ara dagi di les plateaux, d uffir, wagi, je cite Mass Kadac Ǧaɛfer, imi d netta yakk i yesɛan ahat tikti i wakken ad as-nexdem tajmilt i ucennay-nneɣ, i unaẓur-nneɣ Slimani, axaṭer acuɣer? Netta i d ababat icennayen n At Yanni, imi d netta c'est le doyen des artistes n At Yanni. D'ailleurs, c'est pour ça le choix de l'hommage-agi as-t-nerra i Dda Sliman, xaṭer d netta yakk i d ababat inaẓuren, netta i le doyen des artistes n At Yanni. Donc l'idée truḥ-as-d i Ǧaɛfer, asmi s-nexdem tajmilt Ibrahim Izri di tinna l'anniversaire-nni n tmettant-nni-ines, iruḥ-d ɣur-i, comme iẓra-yi nekk d Dda Sliman, d Sala d Mala dɣa, am akka t-id-yenna, yenna-k acu i twalaḍ, nniɣ-as oui, mais nniɣ-as on peut pas faire à notre petite échelle un hommage meḥsub aussi grand et l'artiste de l'ampleur de Dda Sliman, nniɣ-as donc ilaq-aɣ win ad aɣ-yawnen. On a soumis l'idée i l'APC, le président de l'APC, donc Mass Ǧennan Abdella, yenna-k ay akken txedmem, nekkini aql-i dagi deffir-wen, on va vous accompagner. Bon, malheureusement, on était porté pour un aussi grand programme, ad t-nexdem riche, mais taswiɛt tusa-d teḍyeq, donc ur nessaweḍ ara, on s'est limité juste ad as-d-neɛreḍ leḥbab-is, ad as-d-neɛreḍ inaẓuren i win tt-id-icrek tikli, i win tt-id-icrek lxedma. Donc je cite, atnin twalam-ten-id akk dagi, ladɣa Mass Ccix Ṭaleb Ṭaher, Ɛetmani, Blayed Sayǧi, Ḥusin Weḥyun, d wiyaḍ akk i d-twalam tura dagi di le plateau, rran-d akk i teɣri, avec grand plaisir meḥsub i d-ruḥen i wakken ad ttekkin di tejmilt-agi. U Dda Sliman daɣen am akka, ilaq-awen ad teẓrem belli di les années, la fin des années 60, début des années 70, ur ishil ara i umdan i wakken ad irfed agambar, ad iruḥ ad icnu, parce que c'était tabou di lweqt-nni, sans oublier belli Dda Sliman, il est issu d'une famille très, très conservatrice. Nniɣ-t-id déjà deg yiwet n tdiwennit, nniɣ-as win ibɣan ad iɣer, ad iruḥ ɣer At Mɛemmer, win ibɣan ad itturebbi, ad iruḥ ɣer At Ɛmer. Donc, ur ishil ara, gedha a Dda Sliman, i netta, donc, illi-yaɣ-d tiwwura, illi-yaɣ-d aṭas n tewwura i d-illi i tsutwin-agi i d-yecban nekkini, ass-agi nufa-d iman-nneɣ d inaẓuren, c'est grâce un petit peu à eux, donc hommage, tajmilt meqqret a Dda Sliman. Tajmilt i kenwi i s-yerran akka tajmilt i Dda Sliman, u aṭas n tejmilin i nwala di temnaḍt n Wat Yanni, tettarram tajmilt i yinaẓuren-nwen. Ad neqqim di tejmilt, ad nruḥ ɣer Mass Muḥ Arif, ara ɣ-d-yinin kra n yimeslayen, neɣ ɣ-d-isqerdec kra n wawalen ɣef Dda Sliman. Azul fell-ak. Azul, azul fell-awen, azul i wid d-ittwalin la télévision Berbère TV. S lferḥ d ameqqran ad d-nas ad neḥḍer, ad s-iniɣ i Dda Slimani amulli ameggaz, et ça coïncide avec l'hommage-agi ara s-rren akka. Dda Slimani d acennay i ɣ-izzuznen di temẓi-nneɣ. Ar tura, ar ass-agi, di lbal-iw tettuɣal-d temẓi-inu s taɣect, d lemtel, am snat tecraḍ deg ufus azelmaḍ, qui n'a pas aimé, bah, c'est un honneur ad neḥḍer di l'hommage-agi, ça m'a fait énormément plaisir. Kunwi s wid d-iheggan leqdic-agi, l'association, iniɣ tanemmirt tameqqrant. Ad s-iniɣ kan, s uzla kan, teɣzi n leɛmer-ik. Teɣzi n leɛmer n wid, leḥbab-ik i d-yusan, ifennanen, ama d Ccix Ṭaleb Ṭaher, ama d Ɛetmani, ama d Ayt Bumehdi, ama d Lḥusin Waḥyun, ama d Ɛelǧiya. Ad s-nniɣ tajmilt i kunwi daɣen, imi d-tusam ad tḥeḍrem di le double événement-agi, l'anniversaire et l'hommage. Teɣzi n leɛmer-ik, a Dda Slimani, u teɣzi n leɛmer n leḥbab-ik, ifennanen-agi akk d-yerzan ɣer dagi. Akka, d wagi kan i zemreɣ ad d-iniɣ. U kunwi daɣen s Berbère Télévision, kun-cekkreɣ ɣef leqdic i tqeddcem, imi tettilim di lmendad, ma fat llan des événements am wigad-agi, s la couverture-nwen, ad ken-iḥrez Rebbi. Tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt-nwen ula d kunwi. Tanemmirt. Ad neqqim deg unaẓuren, ad nruḥ ɣer Dilara, tagi d tanaẓurt i nwala deg unnar, imi texdem tizlatin akked Ccix Ṭaleb Ṭaher. Azul fell-am. Azul fell-awen, azul fell-am a Tilelli. Ad s-nini akk azul fell-awen i yinebgawen-agi lḥerma i d-yusan ass-agi, azul i wagad akk i ɣ-d-yettwalin ar BRTV. S-iniɣ Dda Slimani, amulli ameggaz, ncallah s teɣzi n leɛmer-ik. Dda Slimani d afennan yettwassnen mačči armi d ass-agi, d afennan ixedmen ayen ad d-yeqqimen i lebda, tizlatin ad d-yeqqimen i lebda d wayen zeddigen. Bla ma ttuɣ, nekkini d tafennant i d-yuflawen deg ussan-agi, mačči d aṭas ayagi. Mačči kan akka i d-uflaweɣ, ad cekkreɣ aṭas, aṭas Ccix Ṭaleb Ṭaher, d netta la ixeddmen tizlatin, d'ailleurs ussan-agi, ncallah, ad ilḥeq wejdid, ncallah. Ncallah. Ad wen-iniɣ akk tanemmirt akk fell-awen. Tanemmirt tameqqrant, nettmenni-am afud igerrzen. Mi ara d-nini Dda Sliman, Sliman At Ɛmer, lumana nekkni neslik Slimani. Ansi d-yekka yisem-agi Slimani? Bon, tura asteqsi-agi kan, je pense wejbeɣ-d fell-as cḥal iberdan, cḥal iberdan. Neẓra belli di la société-nneɣ, iwɛer bac ad yili yiwen, c'est-à-dire isɣenni. Surtout, surtout ma yili telliḍ d'une famille conservatrice. Bon, parce que, bon, ad ak-inin atan d aḍebbal, atan c'est un troubadour, atan, bon. Ur tezmireḍ ara ad tefkeḍ isem n la famille irkel, parce que, c'est-à-dire, bon, c'est-à-dire mačči weḥd-m i tesɛiḍ isem-nni, parce que d isem icerken. Voilà. Donc, voilà. C'est-à-dire, il faut protéger le nom, parce que llan agad ur nebɣi ara ad yili yisem-agi deg ubrid-nni. Donc, ilaq ad ten-tqadreḍ. Ihi semmaɣ iman-iw Sliman, tout court. Sliman, bon, llan agad i d ak-iqqaren, atan mbeɛd yuɣal-d Slimani, parce que ugin-as ad isemmi iman-is Sliman, bon, parce que mulac les gens vont penser Sliman Azem, donc yebɣa ad d-iqelled Sliman Azem, et cetera. Il n'y a rien de tout ça. Il n'y a rien de tout ça. Nekk semmaɣ iman-iw Sliman. Lakin asmi bdiɣ, bon, alors xedmeɣ taɣect tamezwarut, Ixaq ul-ines yehbel. Alors d yiwet taɣect i d-yettwaṭalaben aṭas, ṭalaben-tt-id medden aṭas. Ihi tella yiwet l'animatrice, la chaîne 2, d Malika. Ad tt-id-ikker Rebbi s lxir, neɣ ma yella temmut ad fell-as yeɛfu Rebbi. Ihi mi teṭṭef lkaɣeḍ-nni, ihi Sliman, bon, le E ur yura ara akken ilaq. C'est-à-dire, isemcabi d l-I. Tenna-d Slimani, dɣa truḥ d Slimani, moi, ça ne me dérangeait pas, Sliman ou Slimani, c'est la même chose. Voilà. كيف كيف. هذا ما كان. Voilà. Tanemmirt tameqqrant a Dda Sliman, ma nezmer ad nini akken tajmilt-agi i k-yuɣalen tessawḍeḍ ɣer taggara-s. Awal-ik n taggara ɣef inaẓuren, ɣef yinebgawen n lḥerma i d-yusan i lmend-ik, i d-yusan i wakken ad ak-rren tajmilt. Bon, alors, bon, c'est difficile, ẓriɣ, bac ad d-résumer akkagi en conclusion, c'est-à-dire, ayen umi ḥulfaɣ, je n'ai pas trouvé les mots, c'est-à-dire, ur ufiɣ ara imeslayen, c'est-à-dire, ad cekkreɣ agad-agi kan i d-yusan. Bon, parce que ass-agi awḍeɣ-d talalit. Bon, bac ad yas yiwen, il va faire 100 kilomètres bac ad as-yerr l'hommage i Slimani, c'est que lliɣ-as deg wul. Wagad-agi d-yusan irkul ass-agi, donc lliɣ-asen deg wul. Wagad iqedcen leqdic-agi, acḥal-agi la ttazzalen, u ma ffren fell-i, nekk ur ẓriɣ ara yella l'hommage. Armi sliɣ, amek teṭṭfem akk annect-agi, weḥd-wen la tettazzalem. Voilà, donc ur ufiɣ ara, c'est-à-dire lehdur i ilaqen bac ad ten-id-cekkreɣ. C'est-à-dire l'hommage-agi n wass-a nekkini ur zmireɣ ara ad t-ttuɣ, akka ad t-awiɣ yid-i, ula d asmi mmteɣ, je vais le prendre avec moi. Bon, xedmen-iyi un hommage di la culture, di la maison de la culture n Dda Lmulud At Mɛemmer, ad fell-as yeɛfu, yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, c'était un grand hommage, je les remercie énormément. Mais l'hommage-agi i xedmen deg At Yanni ass-agi, il a un cachet tout particulier. Parce que d arraw n tmurt-iw i d t-ixedmen, qu'est-ce que ça veut dire ? Ça veut dire ḥemmlen-iyi. U ncallah ad iẓẓef Rebbi di leɛmer-iw, mkul yiwen ahat, ahat, ahat ad as-rreɣ lxir-is. Hada ma kan. Voilà. Tanemmirt tameqqrant, ad k-nini s teɣzi leɛmer-ik, s teɣzi leɛmer yakk n wagad i d-iruḥen ɣer tejmilt-agi. Ad s-nini i tɣiwant n At Yanni, tanemmirt tameqqrant, kenwi i d-yesmektayen inaẓuren-nwen s tejmilin icebḥen merra. Tadwilt-nneɣ tessaweḍ-d ɣer taggara-s, nessaram akken tadwilt i wen-iɛeǧben, u ad tt-nekfu s uẓawan, s ṣṣut aḥlawen, imi akken d-nnan ad d-awin abruy n taɣect Lfiraq d gma-s n lmut i yecna Slimani akked Anisa, umi nessaram teɣzi leɛmer ula d nettat abruy ara d-yawi Mass Slimani akked Ccix Ṭaleb Ṭaher, ad tili yid-wen, wa wen-nini qqimet di lehna. Tanemmirt-nwen. Lfiraq d gma-s n lmut, rẓag amzun d ilili. Yusa-d yecnef-aɣ tafsut, lwerd ineẓẓa yeɣli. Lfiraq d gma-s n lmut, rẓag amzun d ilili. Yusa-d icennef-aɣ tafsut, lwerd ineẓẓa yeɣli. Ay ul-iw ṣber sɛut, mi qqaren ṣber d lɛali. Dɛut a leḥbab dɛut, ad tfuk lɣerba fell-i. Ay ul-iw ṣber sɛut, qqaren ṣber d lɛali. Dɛut a leḥbab dɛut, ad d-yas waɛzizen fell-i. Ula d leḥyuḍ n wexxam qqaren-iyi-d anda yella. Mi truḥeḍ teǧǧiḍ-d ṭṭlam, kulci iban-iyi-d yexla. Ula d leḥyuḍ n wexxam qqaren-iyi-d anda yella. Mi truḥeḍ teǧǧiḍ-d ṭṭlam, kulci iban-iyi-d yexla. Zgiɣ weḥd-i di ttexmam, cbiɣ tin tḥuǧ tuǧla. Ugadeɣ ad d-zzin leɛwam, u kečč di lbeɛd ay ayla. Zgiɣ weḥd-i di ttexmam, cbiɣ tin tḥuǧ tuǧla. Ugadeɣ ad d-zzin leɛwam, u kečč di lbeɛd ay ayla. Lfiraq d gma-s n lmut, rẓag amzun d ilili. Yusa-d icennef-aɣ tafsut, lwerd ineẓẓa yeɣli. Lfiraq d gma-s n lmut, rẓag amzun d ilili. Yusa-d icennef-aɣ tafsut, lwerd ineẓẓa yeɣli. Ay ul-iw ṣber sɛut, qqaren ṣber d lɛali. Dɛut a leḥbab dɛut, ad tfuk lɣerba fell-i. Ay ul-iw ṣber sɛut, qqaren ṣber d lɛali. Ay ul a leḥbab dɛut, ad d-yas waɛzizen fell-i.